mo lue holo fai mawe he ko kata he whanongo koe ki he whanki video a pili tau whakatau tue wholai ki ai ore ke tata e tau ki hiwa mo lue holo pe o fai ngawe ke ifo e ngawe mo whanongo whasi pe ka ko kata he whanongo koe ke ne whanki I filimi ko mea ne go ori ia pili tau ko e ako ke toi aluai o poloka kakai ka toki lere ho whangaki I video oi ka to whakapo e kuto tapalu holo helo he kata ko ia ke lava I pa ke hanga poloka taha koto ka to whai hoki lere lo ngutu ho whangaki kai whare malolo ko ke to hea ngai o soko ke poloka soko ke te elo ka lere koko pai ko whangaki loi koi ama uke kakai pintau ela me ho kakai ke ilo he kakai ho 1426 ke ilo he kakai ho ko tekto ma ke una autoria ko mo ni ka to ate FAKAMATALA aku ke hana yo loka e poloka kakai o ke ne aka ko lere ba fai ho ki lere lo mutu ko na FAUFAUA lere ko kata Seinimili Takai ke hau kete uaki uke poloka kau kelo poloka Seinimili uke poloka rinta filimo e hau tangutu mo toko ua koe na o si loto si osviriami tangutu mo toko ua si osviriami loto kuke hanga o li ikitu aka toki lere ko fanki se te sky fare malolo pake toki faure valoi ke o ke se ko FAKAMANAVAHE ho hanga e ko fau me ko to pe ko o kuke to fangai fau aki e ko ke kakai pake toki katere ba ke kakai ini tahu kai te ke hanga o fai ho whanga fo I kai whare malolo paki hanga anlo kai kakai ke ifo e na umanga to tari I hoki I pesi pake toki lere hakereva ke kau kelo o FAKAMATALA hake ka kinau tol pe HENA ke nau fuhu pe na nau fuhu I FEFE'I ai lere ko ki longu tu ke ta kotoa sio mai e ko kata he fo lahi ko he whanongo koe ke hoki I filimi ko ke kalanga mai manatu ko ke se tongi he ngā ue manatu ho family e na wo mai poto ko tuku mari e atu fukano mateki mamani manata konsenisi o tala ka konsenisi ka te ke kita muhataha fai pe e kita haloi whaahinga loi pe ngahi e kita loi ke hangi hakehe tau mani e ilo mai ha ataha koe moni manatu ho mea au fai holo ki kakai ke ho mea pia au fai koe fau mere moi tolo ngahi hingoa ka ku vai ho ke te ke hanga tolo ai ngahi hingoa ki loto pake Fai kai miren ke tolo hingo e kakai tuko I tolo so ke ifo e na manga tuko ke mo ta sio mea ta tau ku ke fai kia ki kau kelo oskoia
pakehanga FAKATONGA e kaukelo ke lau asta tau mo koe FAKATONGA e kaukelo mo nau whangatunga ane hala ke hamea pehe hoko he family ko ia uke osilere hake hoki longu tu o koe e kukata ko he whanong ke video ai vare kai tae moi poto ko no eti iko ko foi mea que tu ye Kakai HENA kai van ma o PILIMILOSE uki e ko amaman he ko hu a Kakai os ilo he Kakai to tonu ko americani ho foi historia mo foi ulunga foi te habe ako te go on mama Kelly here mama watermelon. See right here? Eat. Bakasio. Kukelere fokio tolo ho fanki kai fare malolo. Ke kohu pe Kakai ko mo on. Pake hanga polok kata kotoa. Ko feho kafi o kulau, he? Ko feho. Ho kalanga koe pehe koe. Pe fuhu. Uke fuhu. Eh? Fuhu na ke lava lele ke fare LOTUA. Mea ko uhinga ka Seinimili. O te ke pore. Te ke alo pore toko taha tae ilo ata taha ia ho o mea o whai. Mo ki lere video kai whare malolo. He kua ke kala mo ui hoki mo ui ta kua ke se tongi. He? Kai ilo he Kakai ko o ai kovia tu peka kua ke osi maa elo. Manatu ho mea na ke talaka konsenisi. Koe na FAKAMATALA pe e konsenisi. He ene filimi peaha salome. Ho o pehe pe ke fa'uha fo'iloi elo salome kalasiat. O ka ke pehe ke hanga wari i e mo'ui a Kakai kalasiat. O ka ke kato whakaofa kalasiat. Peka ke katoe tō whakalotu, Fakailifia. Ho poto kohono haka i koe mo ui e Kakai moe. Tā emo koho ki arelo. Mani moe pore fuhu. Seinimili. Kau ka mau koe. Kau hanga pape e foi mata. Ke ilo ho olere OTA mai ka mau kata folahi atu. Ka e tue atu pe Laulauta'U. Ha. Manatu, koe kaulare kini peni o kunau. Tā mua ko he pā e he mo. Manatu. Ho olere ako tue hen. Ka ko ke alu ko mo apio tangi loto pe ai. Ho ma elo hono taki. Kai la ko kon senisi. Ko Fefine ia ko ene. Me ia o fai ko manatu I PILIMILOSE ho tala mai ka te ai. Koni. Ka mana tu filme kon senisi te to se ai ki olunga te whanonga mamani, koni, ka te kakepe kita mohataha pa te whaupe kita fofoi loi. Loi kita he kai ke ilo mahataha pa te whaupe kita meke heke.
Manatu a koe ala na ngalo foi huafa. Pilitau whakatautau. Manatu na ke whai mo tau puakanifo he. Whae tangata puakanifo. Ai lau ai puakanifo ke he puakanifo. Hoi. Koe atu mai. Me ako nganga na mai he. Me ane LOTUA isi. Hoi. Kaya tunga whaki ha motoa kai ke kawa ake mea. Kai ha ia hiri pefu peret. Yeah, it's okay. It's not great. It's not broke. Everything good. I'll cover it up. Daddy was getting this for nothing. I know. I'm gonna eat them. I'm gonna eat them too. Let's see if it's... Oh yeah, it's close. Oh. Dạ cậu hấp cái ai mẹ cậy thì đi một quả. Và chúc mẹ ai có hậu wow thì kệ may ở hôm một mẹ phụ về được liền thì lọt vào. Đấy xí. I'll warm it up for Mama. Huh? Okay, I'll make her a sandwich. Yeah, you might be right. I don't think she'll eat. Maybe too hard for her teeth. That will cut out of here. They have. No, I'm okay. If it's the little fish, yeah. I like that. Tôi thấy tới là hề để siêu với cái hề này còn to qua cái này một cái you have room. I'll put it in there. Don't worry. Cô cắt tới là hề ôi lên đây có apilitau chứ cái này Fakatokanga Lan tu ina mau hangao. Oh, hanga ikina FAUFU'I. No, she won't eat that. I'll make her a sandwich. Yeah, you can eat that tomorrow. I don't think she'll eat that. Siya ko din dito mo doa en. Si mo doa tayo ko ni ko. So do ria be ke he ho ta ya. Ko ko na o te ria. En ya ka. Ko se ke ko ilai wi. Ka do ria be ya. Ni ha. Fi ho ko. Anyway, ta ko ko ke. Siêu gọi cái gì phổi to gọi pilitau hai ngày pilitau ở polo cacao to chỉ mà to ya to lele va fai ne ki fute manatu o cái mal to hupe slow ya manatu cái tanu ta PILIMILOSE lele ko o pahia mau pe si hene hupe slow mai o Kape o ne pahia pe na no to polo cat ene fa hupe slow elo o me pahu hono pari he whakalongolongo. Moe ita, o si anga ua whoki he kunga au, nana. O ne usi anga ua pe mi kua pehe ke puna ki loto whaine ki Kape. Mani e whakaende ke te Kape a lare tau. O ne hanga whoko polo ka taha kotoa. Ka lere lo mutu he kune ilo. E manga te whanga lai o neo halu hono. Sika. Atok lere va fai ne ki kai fore mago oi mama. Fai mai fute mo pore. He kau kelo.
os. Pore haka Seinimili Ikahihifo. E te oria ko he fu o kiki. Umakai sesere. Ua se tongi whakamato ato kono ilo eni palaku kurikivani. Te arere mai le vaia o FAKA'ATAMAI Takai ke nau palaku o tō manao. Kai ke ne kei ilo. He koe hae ne mea ke whai pane pehe ke poloka ki mātol kai lere ene tapare ni loi. O ngā ke ngari asi maari e ki mamani he ko katuni ene asi. He? Kai kei whakamata toa mai pe ki mamani. Wakai pe ko e kua whakamatala e konsenis ene maa elo mene kalanga kua. Ma au pito pei a hono taki e Seinimili Ikahihifo hange hake he. Kai kei lere hake pe o whai he. Mo fika pe ko hono mihitanga tonu e. Ko si ihu hake he. Ko tau whai ke he pe ia. He pe ke huma mihitanga Seinimili. O whaha fo I Kape mo hano taki o Seinimili he. Manatu pere tau. Fakatau, koe ni kua tala kua te tau. Ai ha koa pili tau e fihia. Koe mea ko o koutou tapari holo ai he kata e kuori ia. E kusio koe ke Fefine motua. E ko kata e he folahi. Sio take I Fefine motoa ene lele koe. Whakamatala I hake a hai. Toko I hake a hai. Koe ai hake ene ki I mea ko te whanongo atu. Ai ha. Hangen ene whakamatalana na e tuha fu upotu I tae mua fu tae ho tau api o ki kai aha uru akau ki tau tori ai. Ai ha. Ai fu tui e kukui. Pana e iai hono ulu mei. Pana e iai e ulu niu. Mo whanong hono ki leo. Pana e iai hono ulu niu. E ha Seinimili. E iai mo hono ulu tui. Na a mau map. Pe a mau hiko. Pe a ha. Pe mau meri tui. Mau. Vai ngā holo tui. Sere tala noa lauloa koe an manu. Pe a koe mei. Na ikai ke mau kai e mau tolu e mei. Koe ngahi apia ni ihi. Ai whanki kakai hena o ku nau ma poe mana ngutu. Nā mau tori mei he fu ulu mei hoku kui. Pea nau mo ui mei ai. Koe ni ko nau o mawha maha nau tosi. Ko kata polahi koe whanango koe te whangaki I tō koe ai lare kini, Seinimili. Fu mare fōkesi. Moni pe PILIMILOSE e ta fōkesi kau kehe e ta fōkesi oku peheni. Fōkesi Seinimili e ke kakai ki tua. Taha tamai e whanau Seinimili. Pea ikai ke ala Seinimili e totongi e whahu ene whanau. Pe toi kaia ngati I ke toi teki I mai ho nau ulu e whamiri koe au kai ka nau whanau. E nai ha. PILIMILOSE. Pea ka alu e kuki I tamao whai. Tuku ke whai he kua hano ki fo I pi. Pea ka whai. Tuku ke whai he ko ene toki whai. Pea ka whai. Pea tuku ke whai he whai a ki tua. E whia. Pea ha koa. Ai
Ai ha. Ai pene fangi toto rea. Ai ha. Peha kua salo me ko akawe ni oku kai akau pe. Heo ku halalo hata hai maman. Peha nga pehe ne fa etangata o tupangi hono pari o homo hifo mea ene ki hono ki ituonga ane. Ea fahu peke ne fa Pea tu Fefine pekiai, pea toi fae pekiai. FEFE'I PILITAU. FAKATAU. Kuke se tongi whakapatoto hono hanga he fu whakasesere taho uto. Oke se tongi anga ngau ai pehe. Pehange koe lau Pilitau. Hai ke whamawhana i mea kai. Peha Pilitau. Ko kata he? Ka ko lahe kakai nau tohi naka Seinimili Ikahihifo o nau hingoa he fo I pilimi. Seinimili please o te ke hanga koe o riha ke ne filimi na pehe o kulahi hano mahu inga. Ke laku hake ho mau ngahi hingoa he koe whau pe mei mo aki mui. Tari pe Seinimili ke mau mau ha feitu o ka mahanga tā ke osu mano mimigi tu. Kau he fo lahi pehe whanongo koe ke ki I reo. Mai aje. Pea ha Seinimili. Koe ahu. Ko o kape ki mau tolu saa. Mo whanongo ke lare kini. O whanongo. Seinimili, ko koe ia koe whakisi. Kehe e ta whakisi, he? He ku hae whakisi a Seinimili. I kai ke whaalaua e ne fo I tangata o hange ko Pilitau, he? O hange ko Salome, peha. Pea o ko sai e tau a Seinimili he o ku tau ia ki toa o ku I kai ke ali e mohano whamiri, sa. Usia ngau a mon Fefine mo tua ngau. Seinimili, kai ke longo ko ki ingotu Seinimili. He? Ka tau e ne fia o hanga Kape au. Hanga fulu. Hanongo fula ki tau ia na eke. Na e Kape he tau na eke a Seinimili he Facebook. Vakai peko ha Seinimili talat ko tau e valu. Kai lere ene tau ana na e Kape e Seinimili o la kai he tai kon o FAKAMATALA e Seinimili. Ene ngahi ko mea koe loi. O ko ne ngahi matai mai peloi kai sio atu pe Takai, he? Mana tu fok koe ke ilo e nuusila mo asteleri e foi te fito I ulunganga fine motua. Pe tau mani o ku ilo he Takai, he? Pa koe Takai ane toki huha ke pe kuna watu ala tu peo. Fusfusi imana ufanki hingoa. Huha ke. Ta anga mai e historia e Takai ko ia mo LOTUA. Osi. Homo hake, he? Ko ene me ania ana o bufai. O kania kaila I he Facebook ako au, he? Pe ko kaila I fine motua hai a Seinimili. Tala mai ange pe koe aku mea ke fai. Ke tukwai o hanga Kape au. He kui kai ke ilo e hape koe hea mea aku ke loto kovi mai mo ke ita pai kate au. Seinimili. Ha uko he koe kok fai po fare mau. Seinimili. Kasi se toki koe area. Ikai foki kuo o sia uki he tae au nga hono taa ki telefua io telefua. Ke ne toi ilo pe ko ha me ke rea ki he ko ne me pe fai ko loipe. Fa ue loi ki he ke ka ko kata wia he. Sio atu koe koe ki he. Fanki kakai ko e nau.
he ta e motu mo whakaai ai. Ai fu usi kiri ua kona ko maperi. Fu ulare tau goia, te FELAU he koe ko meni e kaulare kili pa umut. Ange he fu umutu elo kona ko lo se hina. Me kona ko lo se hina safi. Ai hono sika ene whakahipehipa. Pea ko te manawasi ina ko nau tau pari. He kou kata e he pehe sio koe ki he nau. Fe ko meni aki ko e whanki lare patus. Ka koe fupi a furunga koe na ko finau whakahua pia pehe pia siulangi, Oi ya we mai whakaai ko na uke he kasa ia hono haha ko toha nau sika. Wa nau se tongi e Seinimili Ikahihifo. Mai aki ho hingoa tonu ko ha ko te hua he pelataria. Pe me puri Seinimili. Ako mo to hua he pesiloi. Hoka ho mo ki fereni usi whakasesere se tongi matai mahaki moa. Usi anga ua puaka usi puaka lala puaka tau puaka nifo. Fu puaka halu. Fu puaka faere. Ai fukuri lala kon ko PILIMILOSE mono hoka ko PILIMILOSE ko ke homo kiloto ke fai e nau ki Kape ki hu mai ki foi Kape me turi ki koe hu haka ki foi Kape me turi ki koe hange koe nane kai hata nane kai paku I esalo me hata e tai mi ko ku Kape ai whakaoria ke anga sio Seinimili. Salome, mana tu ina upe, koko eka fu tapuni o ke Kape tapuni po holo ke Takai. Falanga mai Salome. Mana tu mau pe koko eka fu tapuni po. Ya pen. Ko uhinga ya ko fu po fare malolo ponu ta e tapuni. Ko pe tapuni po fare malolo ko fu po fare malolo ponu ta e tapuni. Pen. Ko uhinga ko mo fo ke Kape ho mo fare malolo ponu pa pehene anga whakatata Seinimili ko ki he po fare malolo ponu ta e tapuni man ki ma pe ko tau po fare malolo ponu ko he taimi ko momo lango he fu po fare malolo ko ene pona tu pe ko lango mi misi e ko viko to mo e mo hu amo ki nei hu ata e mo mini mo ha fu me keke ko na misi I pe ko na puna tu hi fo haturiki tu hi na ki ngutu I fo neri tu ane ta e turiki ko ya o ku pe to fu pe ho ki sika he pendi ai ke mana tu I ko fu po fare malolo ponta e tapun he ko po fare malolo ya na ke tangutu ai tonga mana na pehen ko tangata ko ko te anga ko te kalanga to foi talavo Ika ke tai FALAU te foi tangata ko te kalanga ko to talavo ka ke te to alkita tangi e foi hure e te siana ke foki mai pa ko ika ke te alu kita o taui mamani tangu pe marika te Takai pe malo moto mas TAUFU'I ke kai usi mo ke kai tungai ku ya to mas TAUFU'I ke tanguta to mas ya koe ke ne whakamari I koe mana tu I foi mea koe ya mana tu ya Seinimili o ke ala Seinimili ya tangi I hane foi siana ke fok mai mana tu o ku kota ki fai ke he ya mene e mene tuhi mana tu ya Seinimili na angalo o rewa ke tofi ha me I pai na ha o ko fo ha mo foi mere ni mo o foi pai sour cream strawberry pai ko I fo to ik foi pai
Te ko pehe keu. Musho mai. Ke foi pai. Ko pehe ko hanga tofi aku me ipai keu kai, he? Ka ko os whakamawhana ki me a kai. Ta ko pehe ke whao pehe ku me a. O ruilo holo pe mo tata no atu. Ka ko kata tapari he kata he whanongo koe ke he ki whirimi koe a lare tau. Mo ene whanga ki I liri. Ene poto koe ko ene mea ia o kuwhai. Ko mea koe ko pehato ai koe. O kurea mei tu a ngākau. Ke kone hanga ia poloka. O kune ulaki poloka kakai ko toa kape ki ai. Kai toe whai ke he ke mo talam tapari mau mau. Sione vean siare. Koe nau mea ia ai o ko poloka kakai whinau whakahua. Kau mo iai. Siulangi. Talasi ko toko toa koia. Nau pehe nau ki tō nga. Nau o kape ke he kakai ka nau uraki poloka ka toki lere ho nau whangilongu to. Te he nau ilo e homo te kakai koia taki ho nau mene tō. Mo siari he nau ki foi tō. Kai te ilo e lare tau e salo me tuhi tuhi. Pa tuhi tuhi. O ko tue ata mamani o kulere laivi e ke whonua ke he. Te au ki e ngahi kakai he whonua ke he ka ko ilo ia I Amerikani mo mamani. E ne foi hia whakamala ia nai whai. O mana tui. Mo whanong mai peka whangu e kuhiupe e. PILIMILOSE. Whanongo mai ke whangu e kuhiupe e. Koe kalaspe ke whangu I hupe e. Mimi, sikoi. Tapari. Kokonoi. Koe kalaspe e ke pehe. Koe whainga sika pe e kakai ke pehe. Ka rewa ke tata mea kai kau alki he. Ka mama. O concentrate me he lere te foi video. Pea kou katahe u kai ke toi whai ke he Fefine ko ni mo fu tāpuni I pō. Mo fu pō whare malolo. Manuel, you want some pie? You want some pie? You want a sour cream strawberry pie? Okay. Whai ata he pehet ke motua pe kai pai tama he motua e aru mo. Pea ko plata e he pea u he siho koe ke whini motu. Okay, good night. Pea ko kata e he pea he siho koe ke whini motu a. E ne lele ke tio hake kua uswase sere ngā ue he. E ke kei ka hafwe ihu o si e kai e kufu. Kof tis fifisi he. Pea lere noa peho kui hu e kai fu kof tis fifisi. Pea ko osie e ko kai fu kof tis fifisi. Pea o. Laka mai rewa o. O hako I whakamawhana e mea kai mo e ko ngā pai. Kau toki laka ki heo. Ma o hanonga mua whemere ia I au si kai pe u ki whine e I. Ko ia whakamamakai e ke whiu. Pea ko kata e he pea he sio koe ke hene ki foi tō koe ki whine motu. Mani e koe poto atu hono. Uki I koe kakaimu hono. E whakaofa ia koe koe he ilo I ene ki whirimi. Ko whakaofa ia hono. Tolongi hake. Mo ilo. Whakaofa I kakai uksi kape ki ai. Kai tokanga Seinimili Ikahihifo mai ka te au he wongono ai kano mate Seinimili manatu. Ka ko la weni ke ene mea ko whai koe ke kakai ke he. He koe uhinga e hu hake kakai koe ia seo koe uhinga ia koe tane ine I pe ke si I pe he. Ai kau ke loki ai. He nane hanga whakatau hoa whina mono tuonga ane lai. Mo whanang ke ki whina mo tofuri ki wanu. Ha uia mwene fo I FAKA'ILO whai family. O pehe I holo family kakai. Tala penia perfect o nau ki I family. Seke he mala fo mala ia ho nau family. Tahine na toko ua hono whae oku. Whakahu piri so ne atu koe ne ohofie. Fu haa moa.
Lere ia he news a Amerikani. Sia ke whakama. Lere he news a Amerikani. Pea he fu TV ko ni Amerikani. He manatu. Whakahu pirisone te usia. Ki iwa e no ko ia. Manatu ko ki iha ko whakamala ia mo ne lau amere vea. Mo o vete ho mo mala ia. Mo hia whakamala ia. He te mo au hape he luo, he? Tala ko whae mangu uri, tapa uri, tungai ku uri, kona ko riri. Ko au Seinimili Ikahihifo ke he mui uri o riri, he ko riri o tungai ku uri, he? Kape hifo ko he whanau, he ko nau tolo o mui uri. Moi ai koe ke pehe koe o kai kia hataha ia oku nguha kwani. Oku maa, he? Pehe le munia ko ia pe. Mana e hovare sio ata tungai ku. Kalanga mai o koe koku tungai ku e hak fereni. Tue fola he kia, he kai foke hau ia whakaari no tungai ku he koe hinga. Ko hono fula I mea tangutu ona ia ko fula I hagoni. Ko fula I whakamolu, mana tu he kai kene whakaari mai he e asi. Ko hovare sio ke kakano. Koe fo'i mea tangutu pena Seinimili PILIMILOSE. E mahalo ku ke pehe e koe. Ko koe pei mani o kai toi laka hataha ia te koe. He ko ki lere fo ki au pehe. Pea mahalo na ke pehe e kape mai mui uri. Pea ko kalanga mai ke tuake o foi pituini. Ala kangere mo tu hake ho mata usiki olunga. Ke sio e kakai ho pureva taureva. Kate ke no foko o kalanga ki mamani. He ko osta ki siata Seinimili hon tungai ku. Ke ilo I ho kape mui uri. Ko whanga whae pe mo ho whanau. Mo e kakai na nau tupani ho ava tau mo ava whai. Ko ki nau tolu pe o usi uri mui uri. Anatu mea ko ia. O wana akerere ki mamani. Ke kalanga mai ka Seinimili mui uri. Pei kai te ke lava ko whakaari ho mui koe ha. Princess Flower na e terefua I maho ki usi menu sila. Na ake lava koa o ta kis terefua ka Princess Flower. Ai mau peke ke iloi. Ko o kape holo ke he Takai. Ta o kuha. Whahotanga mimi o kai te ke lava e koha fui mea. O ku ke kape holo pehe mama o. Pake pore holo pehe mama o. Poloka kakai ka toki whai e ki pore. Poloka kakai ka toki whai e kalakalanga. Manatu e mea ko ia o ana ngalo ia koe pilitau whakatau. Ko foi tangutu a koe na tue a mamani ku nau kata folahi atu. He ku nau ilo ho o se tongi whakahihianga whakamato ato. Pea ko kerere le wakosi ai e kakai ko ke nau kaunga na toha parema. Mo nau whai whakamalaia ke nau asta tau mo lai usi. FEFE'I a pilitau. Kai kehe kua tue a mamani he kua ilo kua huhanga tonu mai peho whamiri tau tonu. Ka pau kua hu maho whamiri tau tonu. Ko mehiki tanga to tonu en kua hu hakeo. Ta aki atu ho fula I re mua fotu ke langilau. Pea hu hake moho kāsini. Toko ua hota mai. Te kai ke hu maha mau whamiri. Ke nau hanga o tala e mau palaku koe moone foi mea. Koe moone e kape e kakai. Ko hai mo koe ko manga peho whamiri tau tonu. Ki e fu pes a Seinimili Ikahihifo. Tala I hanga tonu atu ai. Ko me a koto o whakamatala I Seinimili koe moone. Ko toi hai ai hataha. Manatu a pilitau na angalo. A pilitau e fihia na angalo.
He ko mea pia o kufai. Ko e whakamere mere pe mo e kaifare malolo. Mo orewa ke to o telefoni. O palaki na e at e telefoni. He ko uhinga me maha ek maka Mo tari ka orewa ke palaki e telefoni. He ko ka tau ia he sio hifo koe ke ene ka. Ke file motua ene. Ka vei ha ke koe ene pehe. Re ke whakahu e mea. Ai whakaafa koe ne whakamere e kakai ke nau tatau. Ko tuku hifo aloha ke he. Tuku hifo aloha ke he. Manatu ko manga hanga tonu hono family o onai au. Tuku maamari e atu hono fukano mateki maamani. Pea kapau ko manga hanga tonu hono family. O whakamatala hono fukano mate, ko toi hai ai hata. Pag mausio ke ene mea, kune kape mehigitanga, tuku ikilalo. Pea ko horea fokia e piritau okupehen. Mahalo koe firimi, o koe firimi te tolongi au ki olung he kou fie tolongi au firimi ko ia. Ko whaka ia he kakai kono kune hanga kape mai ki nau tolo, He koe kakai ana kai ke nau kau na tolo he ke koe ni ka kune hanga ia tolo hona hingoa. Pau whaka ia he kune whau atu e ia ai mere ke he kakai koe ni. Which is not true, Kune hanga whao e nga ai utoi kakai ke nau pirivi ene ki kai whare malolo o whai. Kune hanga whakamatala i kau ai ki i whanau koe, tuku hifo ia. Ene hanga pe koe o apu i. Whakamatala i peha po i mea. Ke asiko via hakakai. Pane hanga rewa o apu i hono ki self ki olunga. Osi peko ene apu i hono self whakamatala rewa ene mea ko oku mau. Moi kalanga. Seinimili, na e haa koe, tai takafi. Tai haa PILIMILOSE, ia e takafi a PILIMILOSE. Mo whanongo ki here. Koe haa. Koe ho takafi remu, Oku tatau peho o nofo totongi foi po fare malolo koe na oku ke nofo ai. Moe totongi e Seinimili po fare malolo koe ni oku nofo ai. Ko taki i whai ke he ia, he ok peheni. Talo e tu uta Seinimili Amerikani, teke ala Seinimili a siko haapi. Teke ala Seinimili a tuku hono tae haapi. Ke walua wo he holo he ape kautonga no fuatu he. Wo osia Amerikania ho hiki. Kuke toki tangutu peni ia koe pea ke toki. Kalangare vain ke kerea. Koe fine motua kona o kuke whakamatala koena. Sio kuni hangare whakamatala mo mea ko ia. Teu ket ki he foi mea ko ia later on. Ai whakamatala kona ai mape kona nane whakamatala i laisi. Kune hanga titeila i koe foi mea ia ko fie tolo ki olunga KEMOU whanongo hene titeila i ene whainga koe ke asmatale reiki mamani. Aia kune hanga mahalo poloka ngo matua kai lava ke lere lo ngutu he foi tafaaki ko ia. Kune lere e foi tafaaki ko ia kune lere e foi ngafi. Whamatala ngafi. Whakamatala ene foi mape kona na eta e tō masi. Koe ki i business ako ato masi oku koe TAUFU'I construction ni. Kei lere pe TAUFU'I construction ni. E usi riha ke ange ai fo i laiseni kona ai TAUFU'I construction ni. Hena e oato si e ke Fefine ko ke kalanga ke tohi atu he PILIMILOSE TAUFU'I. He koe uhinga he kai ke lava he kai ke kwai ke ha business, o kui kai ke ha laiseni. O lahe kakaya ko nau whakamatala ka Seinimili. Whika wak mo laiseni koe ni. Ko tau nou taha pe ia. Ai pe mea koe a merevea. Pa ai pe mea koe no whakamatala he kakai. Ko hea mea toi alu ai fuusia na tonga koe na o ngā ue pōpula. Ho hanga o tala ki ai ke alo ngā ue aki ai laiseni. Os koe alu sia na ngā ue aki laiseni koe pa alu sia na ngā pōpula tala reba koe. Na ikai ke alu ia ngā ue aki ai laiseni koe ia. Na kai ke mohanga mua ange halaiseni ki ai. Ko fe laiseni tapari ko. Aia ko uhinga ko ho hanga ai he kai foke halaiseni ia.
He? Koe fo I TAUFU'I construction ia koe tapare muloi. Pang mo siya ke fine mo toa ene imagino ai koe ofu ko no uto. Ko kalanga mai leva. Seinimili. Ha wo mari mo toko ua to masi. He? Mo whanongo pe koe hai kaunga ke a Seinimili. Ke ene hanga o whakahua o ke umari mo toko ua to masi. O mo siya ke whakasesere ofu koe a Fefine hono uto. Fu he mo ni pe uto Fefine ko usio koe ke ene vare lau whakaofa. He koe mea koto ko ni whakamatala koe mea pe aku ne whai. Ko tamea rei e fine motua. Me ako tokotoa pe oku ne whakamatalai. Mo mea oku ne hanga poini ke he kakai. Ko mea ia oku to whangai mono ki loto whare. Me ako tokotoa ko ia. Ko mea ako tokotoa ko oku ne hanga whakamatala ko suhi uki fin mo toko ai pe mo whakasi oki ahe ko ene si kai pe mo tangutu. E momo ko pe mea kai aku na su whakamawhana. E momo ko pe ahe o tuku he kau whai pe au he tala he lai vi. Pang mo siya ke fine motua. Siya ke hene FAKAMANAVAHE. Me ako tokotoa ko ni whakamatala mo ne hangau. Preme mo ui a Takai. Tuhu holo peho no tuhu. Taaki hake mereo hai. Kai kalanga mai pe Seinimili. Wa osea mamani ho o Kape. Ta wene hongo fulu ho o Kape a PILIMILOSE. Mo whanongo. Na ape he kakai ko si whakasesere a tau koni nai whai e ke. Ko ta wene valu o ku ikai ko ha ta wene hongo fulu. Mo whanongo. Ko ha uela le tau ia whakamatala hake fo i tau kehe. Ulua ki ia ua. Tuku aki e mo ia kakai. Whakamatala o pehe. Tuku hifo tuku hake. Pani hanga lewa fo tu hono sikaki mamani. Ke as matarere. Kone whakamatala TAUFU'I construction ni. Whihane kakai e nautala noa mai ka te au. E nau mensini ange ki a PILIMILOSE. A mea ko laiseni. Kainga. Whakamatala totonu pehe nguto PILIMILOSE ke he kakai ko ni o kakehat. Fo I ko tala noa mo toko ta. Pane mensin mai ka te au. Seinimili. Ko laisenia ko fo I loi elo. Ko whakamatala I ngutu I ko mo oni pe o kai kia hane me ana. O ngā ue pe motu a ia. Ko kai kia hane laiseni ana ia ke ngofua ngā ue ke. Alo whai e tā ma pe mo ini mea kona u mea. Ta mo si ole vai ke he ngutu kai fine motu a. Sai ka whakamatala ai kakai ko o lele laivi kei ene ngahi loi. Na ke lele laivi he tu asane. Ko ulak Maria Thomas TAUFU'I. Na ke whakamatala na e mate tunga anu sane. Pea pehe ke en kono whangatoko he asika. Na aru ho whae me fupua katoho. Pea mo toko nak. Ave me fu fat envelope. Mo whanongo ke tāno e Fefine he Fakailifia. Kainga. Ko mea kano whamatala PILIMILOSE loi hono kotokotoa. Osi. Toi homo haka whakamatala na ne oange pa anga ka ilaise moi. Tahawhini mangeau. Ke kawenga ina ki I whanau. Ko mausio he hawa ilaise tohi e pēsi. Ka pau na koe loi ko wholoa te elo ko wholoa elo e Fefine koe ni. Pa lava lewa ke mou whika me iai. Ke ene umea ko whamatala ke he kakai. Aia ko ne lotokovi peni a ana mo ne meheka. He kuhanga whakamatala hono ngahi mere. Pea sio ke he kirikilai ke whankifine mātua ko ni he pēsi. Ko lele lewa tuku e hingoe kakai ko ni kilala. Tā pala sia. Whamatala hake na hanga e siosio kai haasi ene fu ngafi e tolu.
Ko siosi kono mari ena viliami an kona na tuki e fufoisi kako PILIMILOSE o kai mea vai ko otokot fare mahaki. Kainga. Hei kai poki ke mau ngafi manato ku hau pe ngafi he tafaaki koe pai I he tafaaki ke taha pulia. He koe ha? Koe mau I he founga ka I he founga hala koe mea hala e alu hala pe. Koe fu ngafi koe ngafi a FEFIN ha moa koe na e mari mo tonga ane o kune kāsinia e PILIMILOSE. Ai sia na mari mo fine mo to ha moa ko ha moa na alu ko na PILIMILOSE mo to masio ai kona hona fale o tupunga anga ia ko mau ngaf ko ni kai FAKAMATALA ina e FAKATAHA man he PELEHAKE na e tukuange he ongo mea ko ni na kai na to fie mau ke aluange o fai ngawe HENA na $6 taha kilo Osko ya ma o fu ngafi holai pe PILIMILOSE pa mo whakakau rewa me iai ko fu ngafi pe ange mo ngafi taha fe kau ke alo ave ke fine motoa kona ko ane ke ko ha moa fa ma ngawe me iane ana ko klere ne agency alu pe PILIMILOSE mo fu ngafi ko ya alu ai pe ka ke aria ave ke fine motoa ko ane holai pe mo fu ngafi ko ya Pea mo whakakau le vai, ke lere lo ngutu koni a Fefine koni, mo ne ngahi mea ko tuku mai ki mama ni, ko uhinga ia ko uhanga e PILIMILOSE o poloka taha kotoa, ka lava ke lere ene ki kai whare malolo mo e kai mata usi mo hilo remlo I elo I mama ni, he? Pea kapau ko e mo one fu ngafi ko ni e tolu o kumore, Manatu ko tau whakamatala peheni pehe Facebooka o sta maha tahana e whakatauang kia fu ngafi o tala e mai ki ai e fu ngafi ka mo usio ke he longo e ngafi ka ki ase ngafi a whahinga whetu pea mo whakakau ke tala noa koloa e fine motua koe ni koe ki fine motua o kunofo peo tala noa I hataha ke ngari asikovi whakalahi whakasi no mama no Toi. Mama, you full? You wanna go to bed? No? Okay. Pea koe mea koe o huori ai. Ato ene vai ana kuhua ene vai inu ana hoi. Pea mousio ke he fine motua, Kala siatu ene hanga koe fotu hingoa kakai mo ngahi loi ke he kokune fai. Fotu hake si hingoa ilai se. FAKAMATALA na ange tola taha feni mangeau. Ta koe futa feni mangeau koe ako loi elo. Ke pehe koe kakai o kutokoni ke he kakai kotoa. Man. Ta koe whai hano ta he manavahe he kaukelo. Lere he hala koe tala koe alu koe ke sabati ke he lotu. Koe ne lere atu pe koe alu rewa ia o. Fuakia tene ki tatamai whanki taki tola he ne pe sio mono at ke fu homeless o tu he hala. Kalanga rewa ia. Ko aunga ene lere noa ia holo he hala. Ko alo ave ne ko ini ke he homelessi ko ene lotu pe ana ia ta ko ilifia e fa no ta e manavahe al ko ke fare lotu he ko uhinga na ma wa he ka ke lo ta yo homo honoremu kalanga reva ko e moe fai ko hono ai ko ki fana si kai toi haloi ke e kusio ko ke Fefine ne poto ko hono mio e mo ui akakai Hube kene pesi, lele hono longu tu heloi kehe. Kai ke te hanga e kita o understand fine motu a koe ni. Pe kuanga whakawhewe ene manga ki loto ploka kakai.
Ko feho kete. Ko fe ai e kalanga ho kafi. Ona ke kalanga tai takafka Seinimili. He wikai te ke hau koe o mai hafo I mahi ke pulupulu ia ko fa ila ilo pari. O wikai te ke hau koe fa fanga mo ki whanau. Halalo ai mamani. Ke te whanongo kita o kwa taha ke hu maio o maha foi konga mea kai ke ukai ikai. Tatau to peho no fomo e kuno fo ku ke tatatae o tatatae Seinimili. Manatu foi mea ko ia. Ko taki fai ke hepe ke alko kai ha rivini. Ko ke ala Seinimili ia kai ha. Manatu ye mea ko ia. O ananga loho mo ui. Lele hoki I mata usi. Pake tuku hoki I levolo ki lalo ke tatau mo kakai. Hange ni koe ene ki kalakalanga mai. O kai ke ha ulu akawi ha api ke nautori ai. Moe ai. Koe ha, kuia funiu ia he api e kukui. Pea na e taake foi uto o kai. Si ie. Pea koe mei ia, aku pe iho mau api, o kai ke mau kai e mau tolu. E te whanongo koe ke he Fefine e ne whai e mea koe ulu mahai hai. Tala noa I peha fo I mea ke apu I hono ki I self ki olunga. Kane toko e moui e kakai ki lalo. Ko kalanga hake karinta afa. Koe aku ke hanga polo karinta ka ke toki lele loungutu. Ke loi mea pe te utukuange foi firimi. Te utukuange foi firimi ne hoi kore ta kotoa ka te au. Ke oa na utukuange ho firimi PILIMILOSE. Ko osi hiki e Seinimili ho fanki firimi. Ko tala ten ke iloi. Ko osi hiki ho firimi te utukuange maamari e he te ke tamatei ho firimi mo pesi. Ke te lau ko tamatei. Ko feho kafi ko feho kalanga ho o. Kalanga te ke fuhu te ke fuhu. Kape te ke kape. Lere laivi te ke lere laivi. Ai ke aha o kete, ko mea koko hinga ka Seinimili. Ai ke aha o kete. Tukuange kakai ko tokoto ke kape ki ai. O te hanga poloka nau toluka lama ke nau hua to tifenho nau self ke sio mamani. Ka mo tau aki tā ho fupesi. Tukuange ki mau toke mau manga atu. Ko hinga ke tau tā ke ifo e tau tā. Pea papiri ka mata FAKA'ILO mamani ke sio mamani katoa. Ke ifo e tau ai hena e tuku I mai koe ki he e MAFU pesi inbox o kuha. Ko ono pe ki loto mingi ho pari manga ki tua. Tapni I mai mea ko walk out ia tatoa. Ai ke ilohi ahone Seinimili koe mea koe ko uhinga ki ai. Tuku e te rere longu tu. He ku te hakai ki mamani. Haku ke to hanga poloka ki mautoluka ke manga toki lere laivi. Kono ai eno ai Seinimili papiri kai mata FAKA'I ke sio maman katoa. Pea lava reva e tala he kakai e mo oni mo loi ko nau sio peo ilo. Ko ena ko family tau tonu ena ko nau kalanga. Me a fam tala Seinimili mo on katoa. Ikai ko uhinga ya ko ku ke kape ai ka merevea. Ikai ko uhinga ko ke kape ka konsenisi kala mo oni. Pea ko ke kalanga hai ko kai ke hatohi ai maman. Kai ke hatohi e pehe hatohi tapu pe ko hatohi matolu ke pehe. O kuia hame ai ke te whakaapapa I hoto hoto mehikitanga. Pa ke pehe te ke taaki pe ko ho mehikitanga. Manatu ka pau koe tonga koe. Ko ta osi ilo e tato foi uunganga whakatonga koe ni. Ka foi inbox e no glere mai. Kai tuku pe ke osi e kau toki ngahere ki ai. Kai ke he kou kata. He kou hinga kou sio koe ke ene whangaki I laku mai. Ko sia kene fanki laku mai koena e mea ofa peke o te laku maha mea ke to he ho atamai. Ka ko katau he sio koe ke ki to onga ko PILIMILOSE.
Haku ke to hanga polo kaikki mautolu, ka ke to lere lere longutu. Tu kuange mai ke mahuat ke tau tata pe ai ke hange ko Seinimili ai ke hau kete, Tu kuange ipapirika ai ke sio maman kotoa. Kai ua te ke lere po friend to friend, pe kai lava taha sio. Kai lere ho loi elo ka ke fa'u eloi ke. Sio ke kai ko to no ke fa'u ke. Haku ke to hanga ai o polo karinta. Ka ke lere ko FIELAU e huma a afa ke fu pesi tari ho kano mate te tolong e filimi ke fanongo a afa ho me ko fai karinta te ko hinga ia ko te tolong e foi filimi ko ko fa more more ke toinga na amo ko re mai kon ke tuko e filimi ki lalo te tuko nge filimi ki tu ai foi filimi kon o ase hingo arinta ke fanongo tono arinta ai pe fanongo mo afai PILIMILOSE ko foi filimi kon ko hiki he ko hiki ko to ho fanki filimi he ko mente talat ka te koe. Ko foi filimi ko na kelere, mana tu iho ore ko kaukasiosi mo viriami. Na e feinga ka kai ko ni ke na ma filimi ke na ave ke loya. Te ave hanga tonu e foi filimi ke ni masiosi mo viriami. Ko hinga ke na hanga ave ko ke loya ke na skesio loya. E na loya o ke Kape nge pe kana wa ka ku ke probation. Pe akato e ta iko hata he foi lere atu ko ni. Mahino peka koi ngau e popula ko pau, He ko si hoi fa mea. Ko me ani da ke lere ange ai me ana ke kai me vai ai fare mahaki, Ko me ani na etuki ha fu fo isika o ke alo toko to fare mahaki kai me vai, o ke fai pe e koe, O ke kai ke tuku ho tolo hingoa, Ai ako ke toki tanguto ni he taimini sio ko ne ilo ni ko etahe kakai homo honoremu. Ko toki kalanga reva, ko toki ki lahi longo revan ke klasiko e kae. Pane ilo ko e ku Kape fure ia ke ona to ya va mai ke tafaaki o ku ke kau komeni. Ko eni ko alu eni o tangutu pe no ki turiki o ko kata he. Tangutu pe no ki turiki o kalanga mai Seinimili. Te alwat pe ka ko he ko o take. Ko kamata ke poto vare kai tai he ko ko. Te alot hangaton peka ko he ko pe otake ko pe ke Kape mai ka te au pe ko pe ho ngai fere ni heni sio ko ilo fogi e ku kalanga tu ko pe hatu ko ki ai ke oana he ko me ak na ufai ai manga Takai Holo u pe sio ko meni mo rea fiemea sio ko ni kune hangare vani kune ko kamata ke mama hono uto ko hanga fogi he kakai o tolo ate ki filimi pe ko mahalo ko fanongo ki ai pe ku ako ai foi mea ko haore vana kalanga ko pe I hok ngai fere ni heni kai te uke au pe ku ke alo sio he live a Seinimili me fai teri ha pe ako he ku ke totongi ho telefoni mo sio ke kamata he me ai atamai vare kai tae hono Kape Seinimili ko kamata ke ne FAKA'ATAMAI ta ko ta ko kakai o nau tak ta mo ona foi tau ataina ko ke nau popula ka taha pe ako kata pau he sio ko ke ne ki laku FIELAU he ko riri ai vare kai tae. Ko kalanga karinita, ko kalanga ka ke kau kelo, ko kalanga ka ilaise. Kalanga ka viriami mosiosi, ko kalanga hake ka finau. Moene ki whanau loloahi. Tema. Ko ke lava Fefine ko ni whakalongolongo hono ngutu kai kalanga mai Seinimili ko ose mamani ho hanga o Kape. Mo whakakau I ke Fefine ko ni ene toho hingoa e kakai o koe ke nau kaunga nau toho paloparema ko ni. Ko e kakai ko toho Seinimili o Kape, kakai ko nau manga ki loto kaunga noa ia ho nau remu I he paloparema ko ni. Ini kulutia e usio PILIMILOSE. Pa mo usio ai ke ene kailanga koe ka ne tolo a arifereti mohono mari. Tolo hake a hai mohai. Manatu koe ne koe ki whine motu a koe keisi fōla lahi. Poto hono mirihe mo uia kakai. Kai vare I hono foki hono matare muke ne sio ke ene pala kumo ene elo mo uia okufai. Oku ne pehe koe hai uhinga oku ke e foi mamani. Oku ke hata hai tene hanga whakatupunga hakovi. Koe ke hata hai tene hanga whakatupunga ha tau lau I mamani ke whai ha ke moha mea. Tohi mai Fefine. Koe Fefine e menu sila. Tala mai Seinimili. Koe ni oko lotonga ke tau hae
Mo e ka sinio PILIMILOSE ko tahine e to ua arek vai no. Ma tau kape he fu Facebook a Seinimili. Ko e ki hako elo, ko e ki hako ok nau whakatupukovi he feitu ukotoa. Ko e ki nau toi whai ke he nau voito. Tawa he Fefine Seinimili. Ko e tuai pe e kupehe atu ki ai honau fo i mere ko na mo arek vai no ko e longo ia e ka sinio PILIMILOSE. Sio ke hene fo i no fo. Kune hanga ka vai ene fo i elopea kalanga pe i maman ko e loie mea kotoa. Seinimili ka pau na ia ha mo family pe he o mo tolu kai ka ha mau family pe he o mau tolu. Kai anga ho mau family o matoke palaku ko ia. Oi ho to whakapo ko e wakai pe ko tolu hake tā. Kai toi whai kehe ene whae mohono tuonga ane ko pipiki pe he mata hono fuha. Kai kei whai pe loi. Osi lere hako FAKAMATALA. FIELAU he koe whangaware kai tae. Tala mai e saia he ikai ke teitei hau ia ti ena e teske whangaware kai tae koe na. Kainga, oku ikai ke aha whetu taki a PILIMILOSE mo saia. Koe ke na noke nofo pana whetu taki mo saia. Mo whanongo ke he kalanga e ware kai tae. Ko e wakai kuo alua kāti o tala noa i ko e nau ofa pehe mata e nau tamai. Hono whakaui ange kia ki tamasi ika aku nau osi ilo pau. Ko e mea pe oku kei tu uaia kāti. Ko e uhinga ko o kei ui ia te mei kolo amo la ipaanga. Ka kuo nau maa elo pa nau ai kovia i peo longo. Kuo tala noa i e kāti. Mana tu i hofu kano mate. Oku alue tala noa e kakai kitua. Ko kati tere, ko tala noa ke kakai, ko tala noa he kakai ka Seinimili. Mani e Seinimili e mau e hono tala noa e kati. Oku ikai ko ha foha hono tuonga ane oku nau maa elo. Pe aku nau ai kovi he kweke nau fie ke mo Fefine ko eni. Ko hana e toi senia ho foha ki tonga he taimi o e ti ena e tesi i ela ei. Na ke avea saia tangi tauhi. Aho pe o e ti ena e tesi, ko e aho pe ena e whekawai ko ena ke ave ki tamasi i ko nao. Ti ena e tesi i ke CVE. Aho ia na e senia ho ki tamasi i ki tonga. Hana e toi senia ho foha. Kani seri e hopo mo mea kotokotoa kai ki to e... Aha mea ke toi totongi he siana koe ni he kua whakapuna ki tamasi i koe ha. Koe uhinga koe mo oni. Kua hau peho whamiri tau tonu tukutuku hanga tonu i meki mamani. Ai e fo i lau koe na amere. Amere vea. Alo ti ena e tesi ho fu whanau katoa he kai ko hau whanau a koe katoa masi TAUFU'I. Tala ko whae ke tuko whakaware loi kai rea tala he ku ne ilo pau. Pe aku ilo pau e riri. Tohua kona ho whae mata uri tungai ku uri ko ia. Mana tui. Aena kona kone fu ahine na e oho ko hifi e kia e fu. Ha amoa he whare lotu oho fia tu he kakai o. Fakatokanga kilalo FAUFAUA here mo mea ki hako Fakailifia mo sia ko mo hanga FAKAMAI e kautonga. Ku ke fure i maki Amerikani o FAKAMAI e kautonga heni. Ko ke FAKAMAI Amerikani ke ngahi fonua ke heke ku ke sold out Amerikani ke fonua ke heke. Ko ke hanga whakapalaku i Amerikani ki New Zealand mo Australia mo ufonua kotoa. Tulolo Amerikani ho usi. Ku ke hu ke fu apia koria hona ku ke tulolo fu apia koria hona ku FAKAMATALA hake aki kaukelo. Tala na kai ke nau asi hea ko iria hona. Na ke asi ko matare mu hao fo i sivi. Pe ko hao fo i tapari i mamani ke asi hake na ake iai. Tau kalanga tau talanoan ke mea koe ako. Tau talanoa pehe mea mooni. O te tau talanoa ha mea fafau. O te tau talanoa ha mea remuloi o hange koe mea koe FAKAMATALA. Korea ke kau kelo e na wako hena e asi ha o peni i loki ako pe i kai. Koe ha ai pe au pehe e au na e osi ho o ako. Ai pe au pehe na e lava kakato ho o UCV. Ko ke FAKAMATALA ko o e kau kelo ko osi pe me au na
kalasi hongo fulu pe ko nau feholaki o mari sai e nau alo o mari he koe o mari. Ko koe ia na e mau e lumari a hona koe ha. Lulu mo fui ke kono hoka e talau sa poi ho aba tau he fu apiako. Hoka he whare whaiva, hoka he apiako. Kai ke toi ha mea hono. Hono hoka ko e talau sa poi he lolotonga e ako. Ko where vai mo e ha moni tu avao mo e kalasi ko ia. Ko whi kua ai fo i kalakalanga ko ni kua ke kalanga ke kaukelo. O tala ko na wo o mari ke i vare o ngahi ha mo ngahi ha. O wha mai o usai ki nau tolu na wa na tolu kalasi hongo fulu ko ko ia na nau pe ko na apiusi pe ko o ke i vare e arek vai no. Manatu o ku kala ho ki mo ui ko me aku ke se sere se tongi pe he ai. O no hanga foki e Seinimili Fakamaala ki mamani o paku ho fumata usiki mamani. Pa kui kake ke lava ia Seinimili ko ho mea pe fai ko tolo hingoa kakai ki olunga. O ke lere hake o tolo mo ui kakai ko ke whakamatala ako. Ko ke kalanga mo ngau e hoki I whanau ko alu hoki I whanau o. Ngau e whakapure anga. Oi hoto whakapo. Ko talaka ki mo tolu ka pauna e ai hane ki I kuri. Mauhano mata I tohi. Tau pehe ka pauna hane ki I kuri e osi ene University Amerikani. Pe iai hane ki I kuri na mauhano mata I tohi hano PA mo hano maai Amerikani. Oi hoto whakapo e lere fine motu ako ni he langi lau he ikai ke toi tangutu ki lalo. Ka pau oku elo pehe pe whaka pehe taimini. Hua noa ai ka pau I he ki I sotia ta e osi University. Hua noa ai ka pau na e lava hane ki I kuri o osi ha ane ki fo I sivi ha ea. Peko ha ane ki fo I maa mo hane ki fo I PA. Mani Kapau o ku kalanga I pea tuku mai whangaki I mama akapulu ko tui mai he ni mai ena faela moe ha. Fakatete koe ki I whanau. Pea FIELAU he ku hanga he tae ha mai. O mai pe ho tau whakangatangata o ku whakangata pe ai mea o ku mau ene whanau. I he fo I laine ko ni o ku ngatai. Koe kene hanga ia toi to o hake ha whanau ahai ha anau lava mea. Kai, o ku tālanga pe hene ki I whanau ai ngahi ene whanau. Tālanga hene whanau e mau honau e nau o kau he sipoti. Whakamatala hake e nau kau he tala ngau e whakapure anga. Oi hoto whakapo. Koe ki I whanau e nia ai whanga ki I kāsini o Seinimili na nau na tolo sotia na te kai o se ako ia. O ku nau kei sotia pe na tolo I Amerikan. Koe hae tuunga nai ngata ia folau moe hau. High school nai os mei ai. Teke au ia ke korisi. Ko ia? Tue lahi ki ai. Koe mea koku hinga kia Seinimili. Tuku ho mo o mai o hiki ho mo whanki I whanau. Mo e kalanga e ako mo e lawako he na kai ke mau ha te tae. Ai ke mahino ka pauna ke ako PILIMILOSE ko ke nofo lau e ako ai kakai kaku ha. O ku ke tatata e tatau pe mo e kakai ta e ako koe ni. Ai fo I kakai ta e ako koe ni o ku ke lau. Hange koe Seinimili mo e kalasi ko ia. Hange koe kaukelo ko ke tala ho mau ta e ako kotokotoa. Ka oku ha. O ku ke whakamatala ha, O ke whakamatala ho mau tae ako, kana e lava koa hau fo I tapari ma mani pe I kai. Matalai hei lala, te tuki ho fo I tua, Talu e ho o puria me ane femo ku tohi tai moto atu o kai peke ke asi hake. Whakawhetai whakamalohe kua upehe e au kua fuoloa ho o puria he. Tau koe ni mo Iraq mo Iran, Ko wafatka koe toko, fuoloa ho puri. Kai hange koe lau. Te a kou kata e hehesi o hifo koe ni ki he
Ki fine motua. Kalanga te ta ea ko kau kelo. Koe ha. Ko mo ai mai hena a mo wako. He? Na e a uho mo wako mo whanongo ke vare kai tai. Ko te kalanga pepe ka pau na e lava ha te fo i tapari. Pea ka pau na te alu ki ta wau ke tumu. Ka oku ha. Mani e. Pato Fefine motua ko e ni o kalanga ka hiri ko ia. Na e mere ai ki ia apia ko e ha. Mere apia ko aria hona ko e ne lulu ko e na mo talau sapoi. Ka kuo kalanga whare malolo ko e ni. O lau ke hiki i whanau ko e ni o pehek nau. Mutuku e nau ako. Mo whanongo ke he tala noa fie mea mo rea fie mea. Ko e ha. Na ia fo shampoo ke uku ako mo ulu. Mani e, ai manu. He? Mo whanongo ki he tala noa tuku hifo e kakai. Ka mo whanongo hene ki video ko e whakalangarea pia mahino mai e ne se tongi mata i whakasesere se te whakasesere anga ua o ko whanongo pe. Tau tapatapari pe kata mo e kupehe. Sio ke hene poto hono hakai kakai. He? Hanga e ia tuku i kotokotoa e kakai ki tua pane polo kakai toki lele. Hawe, ko te pehe e kita matalai hei lala ko si mate o whatu ka koe. Ko misi koe sis fuoloa ho puri. Manawa ne hala. Ko awene o ko kata te utuangia te whanki filimi o tufaki he u inbox ke mo whanongo. Ka koe fo i video ko na ke kape ai ka rinta afa. Tui mai te utuangia ki tua ke whanonga rinta. Pea kai ke ilo e pena e lere filimi o lere osi. He o ko heke e filimi pat laku ia he kau aloa whae ngawe. Pea tuktuk pia he lere ai. Ka ko e ku whanongo ko ke he filimi. Ene poloka kakai kotoa ko ni o ku kape ki ai. Kai homo ue loi kehe. Ko ofat sis te ospen ko ngahere at kakoe. Ka ko katau ia he. He hako ni. Ko katau he ku whanongo koe ke ene lelere mai koe a fine motua. Mama, you wanna go to bed? You tired? No? You don't wanna go to bed? Okay. Whenever you wanna go to bed, let me know, okay? Okay. Okay. Whanongo ke fufoi okay fo lahe ngea toi mea. Ko si atau si ture mohe. Ka ko e kata ke au ke si fi alke mohenga. Pea ko pehe ke tata e tak foi filimi he mea. Kau ke emu ilo e ki fine motua. Ko si ai koe ke ene se tongi whakamato ato mani. Ene poloka kakai kai lere ene loi ke te ke mamata Fefine. Fa umoe mio i masi i e. Ko e a ue ke fine motua koni ko kasalaini hoka fonu ene fai e loi, he? Pea ko kalanga. Ko iai hono takafi, he? Mo e kape mai Seinimili vareta e takafi, he? Ko PILIMILOSE o hano takafi, ko e hakoa ai matatore ai fine motua ko ni. Ke puna ki mamani o kalanga ko iai hono takafi. Oi hoto whakapo, PILIMILOSE. Aia pa ke tō hifo ho uluki lalo na whai pe au pehe e au. Na ake hau koe ki mamani pa ke homo hifo he manu ho whae. Mo e koloa mo e mea ke fu ngafi, he? Ko kalanga rewa ke he kau kelo masi i e ku FAKA'ATAMAI. Ko mea koe kai ke uwhie tuku ate fo filimi e ku FAKA'ATAMAI. Hene lau koe ni mo ne whau o ku whai ke he kakai. Ai Fakailifia kono ki ngutu. Manatu koe ne ai koe friend to friend. Seke ne kape koe ke kau kelo. Mapa, koe ha. Koe a ue ke mei reis tola taha ni manoa mo tola taha hiva. Nai kai ke mou mau ia e mou tolu. Toku hena te kai ke sio hata hea mou tolu ela eina mou tui kua mou toki o malau noa i friskoni. Ko kita koe na e whao mila mai e remu hoto wala meitonga. Tuku e tala noa hae ipa tuku hifo e ulu hena e whakaofai walai hano tala noa e kakaika te au. He?
Ai o mai koe ki Amerikani whakaofai wala ko toki o mai. Ko tau o mai ko toko toa pena taufou ko tohai halata tau. Koe kia tahi e toi hao. He? Ai o mai koe moe wala o ku whakaofai ulaki kamata. O te hau ki tau whenga I e te ki mo ui mei lalo. O alo o au ki o lunga pa te toki alo mau ki ngā ue pa te toki lavarewa kumiha te ki I mea. Pea I forewa e te takataka iku ia ki I mea ku te tui. He? Mo sia ke Fefine ko ni wakaina e hau o kore hole kakai ke ako I hei alusu. O hio to whakaapo Fakailifia. Ko e ni kua Kape rewa ia ke he kau kelo tala na kai ke nau afote na tole ko ngā tupenu reisi a Amerikani. Ko e ha, mo whanongo, ko hai o ku kea ke whangafulai. Ko ngā reisi ko mei mahere ha manu hawhine mo tua he tue whangafubala reisi. Whekatoa Amerikani he o mai o whakataue me I reisi ko o mai o. Mahalo mua me toki o mai ki Amerikani o si o he mea koe me I reisi. Na e wala reisi ko aho kia tane ai tonga pe I kai. Si ie. Ka koe toe ha a whai mata men na ngalo. Ka ke sio ke hene mo ui tuku hifo e kakai. Ma si ie. Ko kai laha ke rewai ke he kau ke lona I kai ke aha me I halai paanga na kai ke nau afote tola tahani manoa me tola iwa. Ke kumiha nau wala. Mani. Mo kumihan me I reisi ke tui aka nau kofu e nau toksio eni he tui. Mo I kalanga mapa ko toksio eni he tui. Ko ke tok tui eni he taimini. Kana kai ke lava tui he taim ko hena kai ke ha me I tupenu. Mo sia ke hene mo ui tuku hifo e kakai. He? O kune hanga pe o hake hingoa e kakai. Hanga tuhifo pane hanga rewa tuku I ki nau tol fau iho nau fo I mere. Pane hanga rewa tuku I nau ki mo ui ki lalo. Ospea kalanga tu tene pehe mo pehe. Primilose, ai he ahon ke ilo I koko e koe fupo fare malolo ponu. O ku heka e tangata kotokotoa I te koe. E ko mea koe ko upeha toi, koe fu fare malolo ponu ta e tāpuni, o ku ke kape po ta e tāpuni holo kai ke ilo ho fu sika I po ta e tāpuni, ho tangutu a koe o ha. Whakafofo rerei pea kalanga ho. Pea kalanga ho tala vou pea ha. Kai alo te tangata kotoa heka o siko mo mimi a te koe. Ai ke mahino ko koe koe fupo fare malolo ta e tāpuni he koe ke ha tāpunia ke ilo I he kakai o koe mea ke hukei mo mea ke tuku hifo. Ka oku ha. Na watu pe fok whai ngofua e nau he kahe ko nau laka tupe eu ho nau tunga I ko tangutu. Whakahifo ho nau tae. Osi na wo whakapipihi ho nau mimi. Ospeko yapa nau whanonga na to he alau alu. Manatu e talatu ha whahinga monu manu te ke whakatātā ka hataha mau kotoa I a koe. Manatu, ko kalanga ini ko hangeha ki I ponu. O tau here I ake foisia ine. Whanongo ke manu. Tala ini ko ki I ponu au oku. Oku whakaene kete ene filimi. Tala nia koe ki ponu au koe ne tuai pe ai MAFU isia ine ko toki nga emi atu o mimisi hono kape kone kakai, Mo whanongo ke fine motu ahe ko toki tau ene a Seinimili he Facebooka. Talu e tau ai lafa kirikiri ua to ngai ku manea koe ni mei follow away before, Sio koe tau koe na eke ai mo kakai. Kukai ke ne tohanga manatu e tau. Koe kene hanga manatu e kalanga Seinimili he fu Facebook ko tau ene valu e tau me whangalare pato. Koe ni kua kalanga ko tau e hongo fulu. Mau sia ke Fakailifia koe Fefine he. Fa utala noa ospane tohifo hono me hiki tanga pea kalanga I mamani. Te kai ke hatohi tapu I mamani e asia I o pehe ke whakaapapa I hato me hiki tanga. O kuia I e tohi tapu o ku pehe whakaapapa I hota mai mo whae. Kai lolo aho I mamani. Ka koeanga koe e tau culture o peheni. Koe tau toonga whakatonga o ku peheni. Manatu nai tuku ki langi ho tau ki I whonua. Pe koe tau toonga whakatonga ka pau koe tonga koe e tunga iku kirikiri ua. Koe foi mea koe whakaapapa e tamai moe whae moe me hikitanga moe tuonga ane. Kai pehe ki he angolo o ku mavahe ho nau tawhaaki o nau tolu ki he foi tawhaaki o laine o mea koe whakaapa-apa. Pea ka pau rewa ko ke kalanga ho kirikiri wa o koe o kui kai te ke ilo fo I mea ko ya ta o ku mahino maho fure toki o kui kai ko ho hau koe meitonga.
ai ke hanga he ahoni o ilo I foi mea ko ia. O ana ke lere ke kalanga I mamani. Ke pehe ko koe ko ki Fefine motu a koe o ku ikai ke ha tohi pehe. Tala ke he fu te fito I pari ho fae. Alo huke e fu ko hanga ho fae. Puno hifu ke foi pari ho fae mono foi yava fai o eke ange ki ai. E sane pari na muhohongo. O ku totonu kwa ke uhanga o FAKA'ATAMAI hok mehitanga. Pea mo ek fae mo ek tamai mo hok tonga ne pe ikai. Hangau eke ke he ko tau toonga Fakatonga. O kai ke to hela eke I e tau fo I tōko ia. Pea ka pau rewa ku ke tō mai koe ki Amerikani. O ngalo ia koe na ake Takai pongpong mo Takai ho ata Takai e fiafi. Tai ti pongpongi. Pea kai ke wofo he kai ke to hanga mana tui. He koe ki Fefine whakavarelo I elo. Koe ki Fefine whakamanavahe. O kukelere koe tuku I he ki mo ui a taha kotoa ki lalo. Na ake sio he konga leis tu penui. Homo ukolo eremu hala. Na ake sio he suu mo e kofu mo e vala toka tui tui tonga hala. Koe mea kou tau hinga ke tau o mai koto kotoa pe tau kotoa pe tau mo ui. Ka kuhao e Fefine ko ni o ha. Tatatae, ko te pehe kita ko I kalanga e ako mo I lau ako holo ke he Kakai. Mo I tuku aki I mohono tuku hifa kau kelo pehe ko I kau ta e ako. Pa te pehe kita ko ene kalanga, na he alu ere muni o osi ene ako. Tau pehe tau tolu ko ene kalanga, o ku ikai ke tatatae o hange ko I kau kelo, pea mo Seinimili. Kau ha, kalanga hono poto, ka kune kei fai pe ngawe tatau. Me ako kune fai. Mo me aku mau fai, kai ke toi fai kehe. Ko I fope e te kalanga hoto poto ka pau o ku te hau kita o loea. Pe te hau o toke tā. Pe te hau o sekeritari ke atalamu. Pea I forever e te kalanga. Pea ka pau o ku ke fure usi mai o tatatae. Pea ai fo iure kona ho fae tangatana e lau ho anti hene hu mai o hu mai ke kulai vi o sio ai he foi ko meni kona amerevea. E ko foi ko meni amerevea o ku pehe ho mehikitanga. Kape hono puaka usi Seinimili. Kape fo tu ke langi. Pe toi pe hatu emerevea. Fe kau atu ke aluo tala ke ne fae whakavarelo I pea kol folo ko pu e fu foi iure e ne fae tangata o areki va eno pea tāpuni a kono ngutu saa. Toe fo lahi kuo ai fo I saa a anti. E ku kata ko he hu mai koe ai mehikitanga. O tuku maari e atu ene fo I saa he Facebooka. He fo I pesi a Seinimili Ikahifo. E ku kata e he koe hono. Ai ihake koena e. Ono ai ihake koena he mehikitanga kau pehe pe. Mani e. Kai ke pehe mai he whare malolo ia kua hanono. E lere peho no lou ngutu ona whakamatala e loi kotoa. Pa mousio kono ki mehikitanga. Talu e ku KALANGA'I e foi piki kohono u ai foi kila kohono ulu. Si alo tukuhifo hono mehikitanga tala noa tukuhifo. O kune kei ai mai pe ai piki e Fine motua. I he ene video. Pa kune pehe he kai ke mala ia. Pa kune pehe e rea pe ia moava pe ke hono mehikitanga he koe uhinga. O kuavangi hono mehikitanga ki ai. Kainga. Talu e ku sio ka PILIMILOSE mei mua. A ene hanga kone o Kape hono mehikitanga. Te ke vave e ke matau ki maua. Whanongo pea wai he talanoa mo sio he ene Kape hono mehikitanga. Hange ko ku fisi ia pe kene. Ki hono whanga mehikitanga. Ore ke ki whakamohe e vai. He koe ni o kou sio tau si ma peo si mohe tangutu Ka mou taritari pehe kau ki whakamohe ia mama. Kau toki manga. Kai hiri e mea kai ki hena hao e kuri ia. O to whanga haa ku mea kai. Mama. Time to go to bed, mama.
Go, Kelly. Come. It's okay. Come. Let's go to bed, okay? Come. It's okay. Go to bed, okay? Yep. Good night, Mama. Good night. Good night. Good night, Mama. I love you. Good night. Wait, Toto. Good night. Good night. Ko hayata. Yeah. Ôi, của mỗi là mama. Tạm tệ mà mama. Tạm tệ mà TV. Cái tangu ta Seinimili FAKA'ATAMAI foi live. Koe ko si mohe a mama is. Saya ke mohe ka. Tata Seinimili. Pakisia ke HEMOU ka FINE motua, Kalanga le vai o ikahe kai ke ne tuk e hano Kape hono mehikitanga. Mausia ke usmala ia. Pea koe na koe tahi nena a hono toko ua koe na ne fae. KOLE koe ke toi ha elo ke honau ki family he nau fai, Ko toki whanongo he talanoa ko he kaumu ame kau tataka motonga Seinimili. O ke ilo hanau ki hako. O kui kai ke toi ha feitu uia. Ko ki family pe au pehe. Ko nau alu pena toka feitu o ku nau loto pena toke o lolo pe Takai. Nau loto pena tolu ke ona toi ha ke Takai. Hange ko nau meheka mo nau loto kovi pe ke asi ha Takai. Te nau hanga rewa o tuku hifo Takai ko pa nau ai mea pe ke Takai ko mo ai rea pe. Ko hinga ke tuku hifo Takai ko ia. Mo sio ke nau whakamala ia. PILIMILOSE. Fai pe ko rea ko nau andi. Alo follow ko pu fo iure ho fa e tangata a are ki va eno pe ta puni a kungutu sa he ko ila mo ni ka pa ko ha o family tala hanga tona ko ha ma me ke ma to fa feki ki ta o si ko lava me ko toa ka pa una ko FEFINE ko ho kete te ke ai fo i mama ni ke ta puni te ke hanga fakata puni nguto Seinimili ka pa te alo ti ena ites hotama ti ena ites si go to ho fa nau. He kua ke eke I mai Seinimili Ikahihifo. Ko e hae mea te uwhai ke whakalongolongo ai hu ki ngutu. Ko ke eke I maka Seinimili Ikahihifo. Whanau mai rewa kau ai atu. Ko mea ne longo a Seinimili Ikahihifo. Alu o ti ena e te si I ho o whanau mea FELAU o au ke vare taha. Hanga ti ena I te si pe ko hai e nau ngahi tamai. Pa ke tala ki mamani e te miti ki mamani pe ko mo oni ho fai mo ho fai tangata he ko whaka mo oni ai taha ko tokotoa. Vete I ho hi a ke fai whekau. Ke tu ho malahe ko hinga kai tu e totolo e malaho mo hako. Ke oa na ke toi tāpala siaha mo uiha tahi mamani. Ua ia mea kuwhi mau Seinimili. Tolo e mea ko kuwhi mau. Ta puni hore muke ke toe fa'u mere ka hata he koe ke toe hataha ia e toe ha'u hanga ton ka Seinimili ka pau ke pehe ke tata ha'u hanga ton ka Seinimili o te ke hanga e koe o tolo mo ui a Takai ki olunga ke hanga tuku hifo mo ui a Takai koe ni ko uhinga ko ho o mala elo mo ho o whakamala ia o kwhai o mo sio ke he to tolo e malaho mo hako ka kai te ke alo vete ho foi hia whakamala ia koe nuk whai. To tolo ho mou hako. Koe sia ko hau o loi ki mamani. Fakamatala koe mari e ho whae tangata taha ko mere sambeni. Ko ke tala ko mere sambeni o ko lesbieni. PILIMILOSE. Tala ki mamani koe FEFINE kona mau e elo ko toko toho mou family kai ki toi peko.
Sia Fefine mo tua kona toa kona ho fa e ariri. Ain koni na e hanga hene tahineo o hofi e Fefine ha moa. Toho e here he kia ha moa ko ia ku lere he news i American. Last 2 weeks ago. Foi mea koe ni. Ka koe maari e hanga toho e here. Koe tu a mata ni here o ne toho i o kai koe mata here he ka pana ne toho i koe mata here e lavea e Fefine. Punaka kia toi ngosiana tonga taufi. Lere he news ya American ni. O kuke sio ko mou mala ene Fakailifia mo totolo ho mou mala mo elo o mou fai. Hanga ngeo tala mai ka te au pe kuanga whakawhewhe ho lere FAUFAUA mere ka mere sampeni. Ka pau na he toki fu respieni whakaofa mo oni o kuhanga ho ofa e tangata o kumi. He toki fu recipieni whakaofa pari whakaofa he kua kai taanga ukutu ulu ho fu fa e tangata he foi pari hok toko watu e fo laiki ai. FEFE'I ia. Ho tae ufi mo tae ma ho ha o fai e mea koe loi. O kalanga koe pehe ko mere sampeni ko respieni. Ka pau na recipieni he kai ke ukutu ulu ho fa e tangata o kai ha foi pari ha respieni. FEFE'I ia. Mo kai ava usi ha respieni. O FEFE kune kai e foi mata ikui nini o mere tae aonga. Kune tanga mo foi pari o mere o ha. Tu hei e foi tu anga pari o mere hono kai ho fa e tangata. Tu e fo lahi ki ai. FEFE'I. Ai ke ilo i he ahoni. Koe Fefine mo tu akona ko liri. Ai ni koe ene tahine nai fai e toho here. Koe Fefine ko ia ko ene tahine lahi o kurespieni. Pe o kulolotonga na fo Fefine pe mo ene fu respieni. Anga FEFE ae tofanga ho mou hako he respieni, ka ke hau koe o FAKAMATALA a mere sampen ko respieni. Hanga nge o ai mai. He kapau na ko mere sampeni ko respieni. Ko utui pe he kai ke hanga ho fa e tangata o kai e fo iava kui nini hok toko wa o tu hei hono fo iava siko, mo hono fo itu o anga pari. FEFE. Oksai pe kai. Ko mea ku hinga ka Seinimili o te hau ki talere lo ngutu. Tu e te lere mea ki talere he FAKAMATALA e te ako. He tau mai ani o ku ke tangutu ko he White House i ke usio atu ki ai o ku mahino ko Fefine o ku ngā we whakapureanga. Ke mahino ko Fefine mahu inga maamani. Mahino ko Fefine mahu inga i Amerikani. Ko mea tau hinga ki ai. Tuku e te hau o lea lau noa mo e te tuku hifo mo ui e kakai. O ke sia ko hoki i filimi. Ho poto ko no haka i a mamani. Pea ha mere sampeni. Ko mere sampeni foko fu respieni. Si he fo i respieni pari ifo hono tanga ho fa e tangata o au ke tu hei e foi tu anga pari hok toko wa. Ai mo ke whakafuofua ho o ngahi FAKAMATALA. Ka koe toe hako nau whakasesere he kuhangau ta tupangi ho nau whangafu matare muhe e au nau au ke moe ai Seinimili ko koe mo ki ngutu kape. Ha o koe ki he kau ho mata. Pau mio i pau pe pe ta i ki he pe pe mani. Ke mosio mai e kuto ta pari e kata. Pa mou ilo ai ene to o ngā i whakasesere whakamato ato he ku ngā we. Manatui manava. Manava ne hala. Manatui. Kua talu e hono tā mahono fukano mate mea ne wheo au ke tae aonga. Ko eni. Kua tangutu eni he ngahi ahoni o. Taaki mai a hai kalanga kua osia mamani he ku kape ka taki mua e remu.
Ko Seinimili ko toki huene o Kape he fo ilere ko ni moutolu. Na teka ke sio Seinimili he ke mei mua. Ke pehe ke ukaungau he ke ikai. Ko toki huene a Seinimili o kau he mea ko ke. Talu e tau a PILIMILOSE mei tonga wa umai. Mousio ke hene ki moui. Kai lahi lahinga pe ene tau ke kau taki maolunga o siasi. Mousio ke ne mena e whai ka si meni tu i vai. Alo ngau e whakawhai whekau tukuange mei mua. Ko uhi ngā ko ene hanga telefua e a si meni tu i vai. Ko e tangata ko nina e whai ako iria hona. Ko e tangata ko ni o kuhano maria ene whanau. Ko e tangata ko ni o kupoto. Aluato e ki i kuari ari vare aia ko e nina e mana tu i foki kuanga no kano mate ona he. Tupangi ko he ne whae tangata no ki ia watau kei vare. Homa tu peke ngau e whakawhai whekau kune kei mau pe fo iongo siop alu peke api ako. Toho ia talau sa poi. Mau e lu maria hona. Kai kalanga ia koe whangaki i mere koe whangi tamaiki koe iria hona koe na i kai ke hanau mere o nau tolu. Ko whakamere ia he vare kai tae. He fupua ka usi koe ni. Ko lere hake re vai au FAKAMATALA. Koe whangi tamaiki koe ni ko nau mari peu nau kalasi hongo fulu. Saiki nau talo kuo ke whare mari koe mari. Kana e haa koe mho o whae tangata. Na ke mari i peho o whae tangata. Pea haa. Pea fooha ke foka salome. Pea haa. Hanga foki e are kia huke i ono ki fo i lai simo mono ki i lai longu tu i pi o emo manatu i. Pea haa salome. Pea hovare pe ko pupula ere muia salome. Si iye. Kana e haa. Tō mai pe hono ki i tunga ane sio mai. Tau ai pene toto o ngarea, Te whenga peke wai ne tō ngarea. Pia ha, si ie, tō mano ki tunga ane ona. Si i, ta mai peka angkolo. Pia ha, si i tō pe fo i pari o Salome. Maari e fo ki Salome, nai ha Salome. Si ie, pia na esi me ki tanga peke whae, Pea ha, pea tō peo ku ki foi, hawa whakawhie whiau ki tunga ane. Ko ia foki akau ko me ai au whai koe kai akau. Toe whola iai sa. Ai whanga ki tō rea koe, ai kai whare mālolo, kai paku e tai. Mahino na ho kai te, ko ke kape holo ke kakai kai te, ke kape holo ke kakai kai te, ke kape mai ka Seinimili kai te, na e kai te a Seinimili. Na iai e me e kai pongpong a Seinimili e fukulo tō pai. Mo fukulo heu. Kai tuku koe na ke ape pongpong yo kai fute ho whae tangata. Tuku a aia mo ke mau more hifo ho taimi ho whakapiko ho taimi ho nofo o ai mea ke kakai pia ha Salome. Si ie. Saa. Pia ha. Nai hanga pe ene whae tangata ana huke ono kipi. Si. Ko alua te whae tangata ia ka kuo konga ano simo ona no uu ene whae tangata. Si ie. Ai amo ke maho hau ki mani o Kape kai te holo ke kakai. Kai hiri koe buifo e mau kai te, amato mau kai te, amato ke kakai ke. Si. Sa. Ke ai mana ke kai te pe hofu family. Pea tupangi pe hofu whae tangata pea. Foha pe ki ai ho foha pea. Tamai pe ki ai ho foha pa ke whae tangata koe ki ai. Kai ha. Kai tō peo ko ki tunga anesi o mau fo iawa tau, mo fo iawa whakawhiewhia. Pea toi whae pe kau, me ki tanga pe ke whae, Pea si iui rewa ia e whahuia, a ia totongi, ke pehe oku, tamai kehe. Sa, hai pe Salome mo ke alua mua akau, o ave akau si, ke sivi hono fo i akau uri,
pena e he sivi hake pena mao ko ankolo pena nei ola ho simo matori hoki i waha pari mo ki te fitoi kolokalohem lemu si ye haya mua salome tu waho o fai mea koi tu waki kaloa o tau pa hia e ake mea ko tu waki kaloa si salome tu kwa he ko kata to man pe nau tue haya salome ka tu kwa foki ho fakasesere ko alwe ko ke ni maua ko ke kalanga ko ke ni maua he salome kai ha akau salome ko ke tau ni maua pe mo ke kai akau pe mo kai ava usi tu kwa mu ai ko pe ko ke kai usi mamani haya salome mo ke piko salome tu kwa o fai me ko kai usi vai ko ngale mo fulai pari alu hake mua salome o tolo ao ki mata tungai ku tu holo to ko me ko ke tungai ku Seinimili ku ke sio atak tungai ku ko na potu watu pea salome kai foke ke lava ko salome tu ko tungai ku fakakakano ia mana to ifoki e ilo he kakai hola fa tungai ku mana to salome to fakakakano kai fai mo ke fai tai me ke tau osi alua tukua vetea ho palaku ke maino ki mani ko Fefine mo tu palaku koe ko ngare mo ho fu simo pe ko nga fe ho fu usi ko Laulauta'U ki olunga pe ko matori ho fu simo hono kai ho vai tangata ke alu hake a mu asi lau noa ai hake mea ko puna ke o ki ngutu iponu gi mani o e mo holo e Kakai mo hono Kape holo e Kakai wa mu salome kaya kau salome kaya kau salome ayamu salome pe atukwa alu salome o vete ho hia salome alu salome vete ho fanga fo hia ko inga ke tu ho mo mala ia mo se como ki hako e o hake ko e o to ye here he ki a Fefine toki eke atu ko te pe ki ta ia pe ko e ha me na e pe na ke mo Fefine ko ia ta ko e ko tala mai ko e fimaka salome fefi fau ho mo fakapala ku ho mo hako ko ke FAKA'ILO ia mamani ko ke FAKA'ILO ia kau matakari kau tonga ko ke FAKA'ILO ia Amerikan ka to salome barekai akau barekai usi barekai mata usi mana to ifo ime ako ia salome aya salome motuka o kai pakpaku itae mo barekai tae ko ilo he Kakai fe o fake bareho ulu aya mu salome pe atuku aho o fakasesere foloa salome koe ha ko ke ma ene koe hono kai e fo ia ba Seinimili fakaaho mo e mau kau pangi ko ke lere ai ke kalakalanga he salome ko ke kalanga ko salome ka fakaari ho fo ia vatau pepe he ke fakaari maho ki imui e mate manako atok fanga so salome kata ki salome kai ki siaha so ia Seinimili fanongo mai salome ko Seinimili aku ha upe salome si Kakai ia fau mai hiva Seinimili he noa ia ia nau manako ia Seinimili ko ke tala hoku ki tungai ku uri ko ke tala hoki matapalaku ka aku ha ko nei osi ho Kakai tangata he kore kai pari he ki matapalaku mai ki tungai ku uri tue folai ki ai ko fanki siana ni ai ni ko o ke mate lai ki ai ko na osi na to he kore kai pari a Seinimili tue folai sa
lahiange koe ho o kape tungai ku urika sa Seinimili koe lahiange ia kore kai manu ho kakai tangata e Seinimili. FEFE'I ia Salome tue fo lahi ki ai. Katak whakamore Salome, tala koe ko fu are pea ko ia pea kune fie kai ho fu avatau, he ka hange koe lau, kai e ia pari o Seinimili mea e gui ko fai hosi. Manatu, he? Mantu i mau pe foi rea ko ia ona ngalo ho ki mo ui Salome. Ko kire o e ni ko ori ia tahai. Hoia we Salome ke ilo ia mai lahiange ko Salome ho kape, he? Pake whanongo mai. Kelo e siana kon ni e Salome ok manako e Seinimili, kakai tangata kon ok manako e Seinimili. Nau tala mai, Seinimili. Talatu ke he fuulare tanea usi kiri ua tungai kula fa mareria kona ko PILIMILOSE usi fo kisi fo kuari lare tau pa umutu e toa fa. Fu upari mai a fia fu usi eitisi pe koe ai holo hono fu usi ngau afpala ko hai e tene fie ma o koe kakai tangata vare kai tae pe unato tupangi hono pari o nau anu tare fula. Fangui hupee, pe anau alu he koho nau he ka anga koe fu tapai po fare malolota e tāpuni. Oku nau atu peo siko momimi pa nau alu. Oku ikai ke nau fie mau, oku tue fo lahia te kakai tangata oku manako e Seinimili mo nau pe. Talat Seinimili ke alu ya holo mui ka hos ke ne tui i mua fukuri, ke tui i hono fu uavatau, he kai ke mau hake matolo hono fu mataremu. Manatu. Ko kata te kakai tangata ya manako ya Seinimili. Ko kakai tangatan ko nau os na he kore kai pari ya Seinimili mo kore kai matai tungai ko ya Seinimili. He ko hawe kakai tangata ko na oku no foturiki ana ko oku ke mate fafa ho ta e ai. Mo kakai ko na tupangi ho avatau. Ko nau kalanga Seinimili. Koe mooni he mooni ho fo ilau koe na ae namu elo namu hi te au e fine motu amo e ngutu elo. Ko ene talari talala mai koe na he Facebook a koe ki i vare ngutu elo. Koe ki i vare tungai ku elo. Koe ki i vare mohe urita e kau. PILIMILOSE, ko kape tae kau ka Seinimili mohe uri. Wakawakai koe moho kaupangi he kuke kape hifo pe ko nau mataremu moho ki i mataremu. Ka pau na e sai ho kau, pea ke poto hono fufulu ho fo iava fai, mo fo iava FAKA'ILO, mo fo iava mimi, mo fo iava siko. Ko tui pe he kai ke toe tua tō masi o kai taanga fo i here mimi o te ma. O FEFE'I ia. Salome, whanongo lerei mai ho ki ngutu elo pari elo. Kai tala tuai lewa e Seinimili ho ta whai kehe. O te kai ke tuha siana o mavahe ma Seinimili. Pe te kai ke tuha Seinimili o lere o kumia fo i siana o tangi ta fore ki ai. Ke foki mai fo i siana ko ia. Ke ukai tungai kui. Ke lata iau o hangeko koe. Ko ta whai kehe ia. Ho kau mo kau a Seinimili Ikahihifo FEFE'I a Salome. Ko ho kau e na Salome o ku keitu upe ho kakai tangata o alu. Ko ho kau ena na heka afai ho fu tapai po fare malolo tai tapuni. O se ta we hiva alua afa whakamari arinta. Ko ho mo fai kehe ia ho kau mo kau a Seinimili mo kau arinta afa. FEFE'I a lemu. Ai ke mahino o te ke mama tolo tangi i ha mausiana ke foki mai ko mau usi mohe uri mo mau usi tae kau mo mau usi ngutu elo mo mau usi pari elo
O hange ko PILIMILOSE TAUFU'I. FEFE'I a PILIMILOSE TAUFU'I. Matolwe eloho ngutu, matolwe eloho avatau, matolwe eloho avamimimo avasiko, poko iteringa, ava ihu, mama nava peka kai tangatahe elo. Fika kia ko fufo itoko uafae. Kapau na e tonu ho fo ikau PILIMILOSE. Ko tui pe e tangutu hataha he fo itoko uafa. Kanaiha, ko ea weki he siana o kune laiseni I hore muho o kai usi ia ke tangutu ia koe. O ku kei tu upea tō mas taufu'i o ha. O kei kai e pari e kakai kehe. Mahino rewa ka koe o ku whakalaka e kau a te ma. Iho o kau. He, vale mohe uuri tanea kirikiri ua. Whakaari ho tungai ku ki mamani. Ke sio a mamani he purewa taureva pure ho tungai ku. Pea sio a mamani he koe mea koe ku ke kalangai pe koe ke lava terefuai mamani. Hena e terefuai e Princess Flower mataremu I kai te lava kopuna ki loto. He? Ko Seinimili Ikahihifo ko whakaari hono tungai ku he ko ke kalanga maku uri ho tungai ku iyo na e tukulere e Seinimili hono fo ila I tungai ku he Facebooka. Ko ke talato pea ko ke sio ata hok fo ila I tungai ku pea ha. Pa ke kalanga rewa ko e tungai ku hok whanga fereni. Tue fo lai ki ai pea ke fiefia. Na fai ko ke Laulauta'U na kita ho kaka vei mai heloi tuku heloi. Manatu a PILIMILOSE. A PILIMILOSE uslemloi. Iyo. A PILIMILOSE LOTUA. Aku FEFE'I a pilitau. Fakatau. E ku kata e ko e whanongo ko I kene whangaki whirimi koupe. O ku ilo ko ahe e vare kai tae e nerea pe I kai. He? Whanongo mai pilitau. Ko e fope e te kalakalanga. Ka pau na kai ke te toe alu mohoto fo I talavou. O ha. Ko e fope te kalakalanga. Ka pau na kai ke te alu kita mohoto fo I talavou. O tangi ke he siana. Mo te tangi ke he Fefine o kulolotonga tupangi hoto mari. Mo kai usi'i ke fok mai ka kita. Ko ke kalanga ho whirimiho o uslemloi. O pehena I kai ke alo tatalai fu kirikiri ua ho mata. PILIMILOSE. Tari lerei hea u lerei e Seinimili ke fufare ko nio whaka eke siapanika u laivi iat ke whanongo a mamani na e tatala ho sika mo fu mata pokua ai pa ke hola I kai totong ho pila. E? Tari hena kau lerei manatu Seinimili ek fo irea. Kau kapihat te ulere ke turiki koea peti ho usi elere Seinimili ke turiki koea manatu. E? Manatu foi mea koea. Tari he te ufekau a mausia. Te ufekau a fina, ke na hanga ti e na e te si. Ai ki I tamasi I. He wikai foki te ke fetu utaki ko ia pea mo mea. Pea mo hai ko ani. Kai foki te ke fetu utaki ko ia pea mo hai ko ani. Pea mo saia. Ka ke lere lo ungutu pehelo I kai ko alua kaati o talanoa. Ko nau maa pepa nau ai kovika, nau ai pe ko hinga, ko uiange mei koloa me kila I paanga, pa nau whakaofa ia pe, hono ui e ki tamasi I neongo kai ko foha ho nau tonga ane, ko nau eti miti pe au kui kai, ke nau loto nau tolu, ke hoko hapalo parema ke nau tau ho nau whamiri. Moho ki I ngutu I fie mea, Pea ku tulolo ai pe kakai ko nio ai kovi hono ui ange whanki koloa ko eni. Ka ku ha nau fia pa nau pa e he. E nau sio atu ko e. O ku ha. Ui atu ho whangaki mei koloa. Kai kata e he mai whamiri he kuna wilo kai ku ha nau huhua.
Koe me aia koe ko Laulauta'U ko ke eke e Seinimili Ikahihifo. Koe hae me a Seinimili Ikahihifo. Ku ke te uwhai kia te koe ke longo ona ke toi kape mai au. Whai e mea kona tātou andi. Ti ena e te si iko toho whanau ki tau osi. Pake e awa hore muki mamani o tala mo oni. Whekawak mo whae tangata he kua manga ho whamiri tau tono tala. Kala ho mo uiko mea ke kei kala ngai ke ongo mea koe ni. Tosi ho ngutu. Ke toi kala hapalo paremaha kakai. Mo ke toi nofo kape kakai mo tolo nau hingoa. Ke tahia e FIELAU ke KEMOU matare mu. Pake manga ki whare lotu, tangutu pea ai ke mawhana ho tangutu anga. Pea toi mawhana he taimi o ke manga ai ki tua. Ona ke momoko pake mawhana he puaki ho fupari kirikiriwa i he aho whakaosi. Manate foi mea koe ako o stala tō whiaka koe. O ana ke whakakaukau e longo a Seinimili. Mana tui hoki I tōtō hoki I whirimi. Seinimili teu ene I pē koe he pō moi aho. Ke se tongi ke osi hoi viho no FAKAMATALA. Manatu. Ai osi e iwi o Seinimili he FAKAMATALA I ha mea mo oni. Koe mea ku kala mo ui ho mo ui. Koe mea koe ku osi aho whāwai. Ku osi pe ho whāwai o ko he tolo whāwai I fulalo tenga ho whae tangata. Mono fu mata kui nini manatu. Toi ha u koe ki Amerikani o tolo whāwai I kakai. Ose fu toko ua whāpa saite kakai koe ke ilo he. Kai ke ilo I Seinimili. Pake toi manga ki he ope o tolo whāwai I moe kakai. Kai ke toi ha toko tā ho tu whaki hoki elo mo ui mo ki us whakamala ia. FIELAU e tohi a Australia mnu sila Seinimili ko ti ena e te si kai toi peku. Talongi mai ho nau sika mo ne whanau. Mani. Kakai tangata koe na uku ke hanga tolo mai ki loto kai ke toi whai keheke. Alu. O wheinga I ke ui I ai koloa koe na hoki tamsi koe ko whereti. Koe na ko whanongo ai o pehe o whakaosi a koe ki tamsi koe ia. Tau ofange mai e o tua ke ne hanga ui e koloa koe ni pea ui totonu. He teke elo uanga hia pe mo e whai e loi. Teke elo uanga hia pe mo hono tangi I ho whanau ke kumi I ho nau ngahi whahu. O ke kei lere holo pehe kume whahu ho whanau. Anga whakawhewe ho o lere hake ho kāsere ke taata aki malai kakai. Kai kume tamai ho whanau. Kore I ngahi whahu. Alu he ahoni o whakakaukau ho kano mate ke hanga. O ui e whahu pea ui totonu e whahu. Ke sio ata mamani pea whiunga mo ho kalanga ho talavou pea whiunga mo e kalanga ho o whanau na e AKONAKI'I mo e hafua mea ke heke koe nau ke FAKAMATALA. Alu o whiunga ho ki kano mate ke whai e foi mea koe ia. Alu o ui totono e whahu koe ne ki tamsi koe ko whereti. Ui ke tu Fefine kona o wareta na tu koe mea kai toi ui a kakati. Pe tu koe mea ka ke tu hake koe o alo ui atu ka hafu toko taha kehe. Alo ui e whahu. Mo sio ke ne talato. Mana tu I koe le a Queen Charlotte o folofola a Queen Charlotte. Ka koho whahu koe kuri ui koe kuri. Ka koho whahu koe whae tangata. Pe koho whae. Ui ki ai. Ui koe tuo koe mehiki tanga ia ho foha. Koho whae ko sane. Ui ko sane. Koe me e koe uhinga ki ai e tō folofola koe ni ai. A Queen Charlotte.
Ko kalanga a sa lo me ngahi ahoni. Ko au? Ko ngahi tai mini au kai ke toi ai pehe au te fie fahu pe kita kataha. Pe au I pe I e toko taha ia ko ia ko fahu. Ai ku tala to foki he ko uhinga ku to loto ne ki foi mea ko ilo e mamane tamai ke ke ne whanau. Ko lere rewa whakamatala ko ke mahu inga fahu ia. Te wheui pe kita kataha pa te ui. Ko e whanau ia ai vare kai tae. He? Ko kalanga mai Seinimili. Laulauta'U hoki tahine na fai ko feitama. Pake Laulauta'U hoki whanau na hoko kia hamea. PILIMILOSE. Ka fai e ku ki tahine tuku ke fai he kuia hano foi pari. Pea ka fai e ku ki tahine tuku ke fai he ko hono kuonga. Pea ku sai ene fai he fai e ki tua. He? O kai ke fai hano loto I loto fare o hange ko hai. PILIMILOSE lautaimi. Ui ho fahu, tuku ho whakatupu mala holo ke he whanau ai kakai. He? Ko ke whakamatala hake rewa ai whaere ai feitama whanau ai ilaise. Ka sere. Nai whaere ki taine ilaise ki mu ai au te kai ke moke mo ilaise. Teke ke awa koe ka ilaise. Taime kona na mulere ia mo ilaise, taime nai feitama ne ki tahine. He? Sio ko kelere mai revano tolonge foi mea ko ia o tala na tok fei ke pehena tok fei tamahake. He? O tala tuki at ke tala tuki holo I kakai ho furemu. Pake hanga tala tuki ho fusika. Ke ilo I ho palaku elo mo ui na FAI. Manatu ko ngono ha fukano mate ko ke ma elo ki maman. Kai ke toi ilo e koe pe ko ha mea ko ke fai. He? Ko ke lere whakase sere holo ai pe koi mamani. Ko mea pe whai? Whaua te fo iloi he. Whaua te fo iloi he. I he ene whaka. Mahalo pe koi mo ene loto elo koi ke he kakai. Ko ne lere I haka tuku I hake ki motu a koe na ko tanela o tukolo. He? Kaka lou pe ni he ki motu a koe iam hono tuku hake ia tanela o tukolo. Ka mea. Ko ostu iau mo falala nai alo Fefine ko nio tulolo he pekenene motu a koe nio komo tavare. He? Ene aha u koe tu aki e ki motu a. Hangeni kune ai koe kau kelo ke nau feel killed ke pehe. Nau tau te hina kui. Pe kai ke nau ta ofia Seinimili. O ku kau mai kau kelo I he polo parema koe ni pe I kai. O ke sio ko hanga o whakakau e kakai mo ke hanga preme mo ui e kakai. Hai kau nga e kau kelo. Ke he kape Seinimili ho fureu maafana. He? O ke sio ko hanga o preme mo ui e kakai. Whakaofa he koe ke kau e kakai a koe ni ai. Eh? Ku ke hanga o tala koe kau kelo. Pe kai ke nau hanga o rea I ma Seinimili. Ke nau rea I mai koe ha. Koe nau ta, koe ku tamai pe koe whae. O wha mai ka sere ke Fakatokanga I ho o rea. Ai whakaofa pe a mahino mai aho tono no whakavesta polo ho uto. Aho o rea koe mea kotokotoa ia ku ke whai. He? Ku ke tuhu pa ke poini ki mamani. Ka koe mea ia ku ke towhangai. Ku ke ai e kau kelo ke nau ngari. Pehe ke nau feel killed I koe pehe koe ke nau sio pe kakai ke nau tala mai ka te au. O wha mai remu ko kore he e kakai koe ni. Tā tu o fihange au. Na aku lere I e ongo mātu a koe ni ki mua. O si kona foi mari a mai ke aki nau lere I nau. Na e hu e kau kelo kore I hanga tonu I mai full timeline ka Seinimili pau tulolo I filimi koe a lokai loto. Manatu, na u kalanga te tolong I filimi. Koe ku pesi a koe o kumate, o tokoto ai foi filimi koe a koe uhinga kai ke uhanga e tuku atu. He kulotonga I he pesi koe a koe ke ulava shea I ki olunga koe hinga koe ke tu e pesi o tāpuni he foi aho tolunoa. Pa mou fika rewa me ai pe kuanga whakawhewhe.
Ai kalanga Fefine ko ini o pehe mai ka Seinimili. Pehe hiri ko ya. Tofanga Fefine ko ini he mea kotoa ko ya. Tuku holere lo ngutu he ilo he kakai ho usfakasesere. Nai kore i he kaukelo ka te au pau tulolo mea ko ni tuku ikilalo. Kai ke kaunga kaukelo ia ko ni ko nau sio pe ana tolo he kuna wiloto he fupesi. Pe nau kore ka te au ke tuifo mea he ko nau famili. Pau tulolo mea he ko tamaho toko walahi ok mari mo e tamaho nau toonga ane. Pau tulolo foi mea tuku ikilau. Hanga nge o ai mai pea eke hanga tonu atu ke heongo ki i mātua usirem whakawareloi ko ia. Sia ke Fakailifia goni ho o mouto o ngā. Tui e mapa e wala gona he mari a maa ke aki. O se mari ko ia. Kai ke pehe mai he ongo mātua koe ni koe ta e ki whanau koe ni. I he ena whakariri ako he kuhanga lere i atu koe na honau sika. Unau hanga rewa o seni mai e fukula. La mou fika ki ai pe koe tunga ane FEFE'I. Ai ki mutu ako ni ko taniela o tukolo. Koe tunga ane FEFE'I ke ne seni whakawareloi mai ke ki i whanau koe ni ai fukula koe ulu i ika ata. Kai ke hafo i kano mate ai. Kai ke hafo i konga loto pe koha hiku. O kune pehe koe ave ke kai hawhanga manu, umou sia ke hewe ke he Fakailifia koe e ki motua. O kune whai i he ilo pau o ku lango kohono marie ko viko toko toa na ilo. Os panaseni i mena os mensine fukula koe ni imua. PILIMILOSE, eke atua nge ke heongo ki mātua whakawareloi elo hako i taunga peka taunga pi koe ni, eka nge ka naua, pena eanga whakawhewhe na seni mai fukulaika, pana toi whao ho utoke ke paini he mea katoa, o kape mai ke he ki whanau koe ni mo nau whae. Na eanga whakawhewhe e na tangutu o whao koe ke homo ki loto, o kape ki whanau koe ni. Hala aha kovi e ki whanau koe ni ka koe. Hala ke ha nau kovi ke ongo ki mātua i Hawaii. Kai ke kaunga kakai koe ni he paloparema Seinimili. Mo PILIMILOSE. Ka sio ko Fakailifia, ku ke hanga pe e ko whakatu e kakai koe ni ke ulunga henoa ia. Ospa ke toki tapare atu e kakai koe ni. Hanga ai mai ange. Pena yanga whakawhewhe, ho puna hako kalanga, koe ke hanga he kaukelo ta ofe Seinimili Ikahihifo. Te ke poini holo ho tuhu ke vale ko hono tafoki ho tuhu hanga ton ke he kakai unau hanga whao uto, ke tolo e kakai koe ke hanau palo parema mo hanau kaunga he ke koe ni. Ku ke kalanga lewa, ku ke kalanga rewa ho uskire kila tuku aki i holo kakai. Hake toi tuku aki i holo ai kakai. Ikai ko mai ongo ki matu AKONAKI'I Hawaii pana kalanga rewa. Pe ko te ke utua hana tae itua. Pe ko ilo e na tau totolo holo. O whao ho usike ke kape ke kau ke long me nau whanau. Me nau whae. Ko ke whakamatala. Poto hono whakamatala. Ai kai e whanau ko ni. Ko nau whao. Whao mo nau whae. Mau tari ka hanga toronga te tā. Ai hako taunga peka. E nau whao Fakailifia nau hiki pua kakakato pe. Whao e usio PILIMILOSE kalasi e ne whao. Whao kula whine motua ko nio.
Ange ki hene tamasi kona ko sa iri ke puna moia. O ave ki hene tamasi kona ko. Ko hai koni. Kene kono fohalahi. Ka kono kitunga ane si he. No kitunga ane kona mo. Na tamai e Fefine tamai e tangata manatui. Ka FELAU. Pea kou kata he sio koi ke he. He sio koi ke ki fine motu a ene. Foi toto. KOLE hake revao. FAKAMATALA hake foi mea ke puri ahi foi na foi elo goi nai fai. Kai ke lava ke eke atu kataniela o tukolo. Pea mo te fini pe na anga whakawhewhe na whao fukula ulu ika. O seni pa ke toki hanga rewa e ko lere i mahe Facebooka. Saa. Ko mau ngata anga pena pa ko mau fe unga pena. Ko sio ko orea fie mea. Pa ke sio ke kupu i rea ko kuke ai. Whao ko haina ne whao ho uto. He? Tala i ange pena anga whakawhewhe. Ho olere hake a koe ke kalakalanga he mea e kakai ko ia. Pa ke whao. Kai ngalo ia te koe o ku sio a māman. Sio mata Seinimili, ke he me sio a kakai. Sio kakai te nau sio noa pe. Sio Seinimili pahai neo ngō mātua ko ni he mea kotokotoa. Na ilo pe nau ke mea kotokotoa. Osi e na hanga tui e wala maa e ki aki. He? Mo e FAUFAU'I veiri ko na loloa ko e na. O e FAUFAU'I avaloa pari foheka ko ia. Tui e mapa mea kotokotoa. Osi ave fuukula ulu ika. Osi kore atu e mapa ki i kahoa. He? Na e hana mo seni maha kahoa hala loa i mamani. Osi ko ke kalakalanga rewa he tala noa koe ho mou ki pe fitei. Mo e tala noa hou e ki oi hoto whakapou tau mai mamani ke tau mai. Pea ku toka mai ake kakai ulu mahai. Kakai usia fii ulu mahai. Ai o matala noa e ki. He? Hou e ki. Ai e nia ke toi. Whakawhi mai a salote mamau tainu. Pea whakamatala e foi paanga. Tuku. Hena e whainga e sirini o whao he sila kai ha. Pereti pete au na e totongi. Ai ki me i moa, he? Tu o e fu kakai nau toi mavahe kakai e ni iho alum he. Ki katoa ngā koe ha. Nau fia kai e nai kai ke aihan. Nai kai ke na mou lava a fote ki mea kai. Ki perete te au, he? Pea mou pe ho mou puaka usi. Ke mou fai katoanga. Lere ki whare lahi. Tolo paanga. Kai tu e kakai o fie kaia. Mo ai mai ange pe kwanga whakawhewhe. Ho mou kumi koloa mo mou kumi paanga he kakai. Te mou elo mo tohe whinga ka whanau am. Tai pe waka. He koe whanau ia o ku mahino. Lele pe nia pe he. Ko ia ia nai kai pongpong. Ko ia nai tupu pe usai. Kane tuku hifo ia kakai gilaro. Piritau. Ko kata e he ho kailanga. Ko ia Seinimili. Na tangata taha. Na tangata taha mo fae. Oi yo to whakapō.
Ilonga pana tangata taha. E alat pe tangata ako at hono ava usi. Ki hanga kai whakamaho no fu mea hana. Aos pa fok mai a kai huk foi pali. Ko ta whai ke hei. E holo mui atu pe tangata ako at hono foi ava tau ke. Ta pare ako fu. Lai alelo kai mea elo. Pea ta foki atu ulo foi pare Seinimili tu e folahi ki ai FEFE'I. Eremu. Kata tu pai pa. Koe tangata kona ke alumo ia, ho whanga foi umata na e tori me la lotenga sa tana riko ka ataki remu ko remu pe ku ke fie mau. Linda. Ke tolong e te filimi kona Kape ka koe. Ke whanongo afu. Ene Kape koe ka koe mo ki whanau. Ka pauna ne Ikahihifo ko kalanga holo ene. Kape tai kau at kahai, tai kau at kahai. Ka pauna e maa ne kau e hea whakaari mano tungai kuki maman ke tau sioi. Ko ene mohe uri ena mo namu peka pi oku. Whakapuri e tungai kuna asono kirikiri ua la wha mareria usilem tai kau. Oi au oi. Koe mahino ena nei kau kutu pene tangata o alu kai. Kai e pare ka kai ke he ka hao. Toki ono pito mai kai ene kai usia. PILIMILOSE. Ai amo tu kwa ta no FAFA'ATAMAI. He kuo ki motu a ke anga ma whanongo ho whanki rem loi. So ko ho Fakailifia. Ko hao tala noa ia. A mea. Asane pe HENA ia. Aluato ave fu puaka. Puaka toho. Ave hene whae fu puaka toho. Ki he mate koina tunga ano sa nehe. Asika. Kalasi atu. Ta koe foi usloi elo, Pea koe ni ku kalanga ia. Nai taulunga I wharelahe. Koe ita nia he ku. Kalanga koe nei. Kai ke taulunga ia he koe ngagu. Mahai lolo. Siya ke ulu mahai hai. Me ape kune whai. Tuku hifo kakai. Whakamatala ne mea kumau. Si. Ko whankui aku. Lele be me whai koe ke whai koe. Lele me whai koe ke whai koe. Mei oskotoa pe PELEHAKE hono. Mau he whankui. Ngalo tala noa I he fu. Patlaini. Mo whanongo mai. Kene foi mea. Aria tala. He fu patlaini. Ko ene kui. Nai mate ko ene kui ko panaka lo hofua. Kune pehe. Nai tamate I fu pulu e. Mo whanongo. Nai tamate I pulu fa fitu ko ape fa walu na ne whakamatala. Ko ne whakamatala ni he patlaini. Ila whakamatala mai he Fefine ka te au. Ko pehe. Oi hoto whakapo. Ai pe alaka nge whangapulu ia nai mate he ne kui.
He whangapulu ai api ako koe koria hona. Moi whangapulu ai FAUFAUI. He? Ai pia laka nge whangapulu ia na e mate he mate ene kui. Mo whanongo ke tala noa hai e whine motua koe ni. Whamatala ho nau mau mea. Koe ai hake ne ki i laivi peaha. Seinimili. Pare mohe uri. Pare tai kau. Ko au e na e FAUFAUI e kukui. Pea na aku vai ngau he LOTUI. Mok whanga where ni. Pea na mau hiko whanga FAUFAUI. Osi ko ia. Pea ha Seinimili. Pea na mau mapu e whanga FAUFAUI. Osi ko ia. Whahe whanga FAUFAUI. Miri ake whae au. Mani e. Tane i ke kiri ua la wha mareria whea utaki e tane pulu i mei ho tunga i ku. Ko ho o miri tui. Oia we e kutu e fo lahi ko he whanongo koe ke whine motua mani. Kai ke pehe mai e lare patoia kwa hanono, he? Ai tala noa pe. Koe ki fupua. O koe ki tui. Ko hai koa hangeni ene tala noa a ana koe ke ha ulu akau ia ha api. He? Whakamatalai ulu niu. Nei ke heka fufoi niu motu ene whae tangata koe where hona ulu niu. Moi heka fufoi niu motu kona panakalo ho fua koe whakamatala e nau niu, he? Ko te ori ia kita he tala noa. Hangen ene tala noa koe ke ha ulu akau ha api. Hange ene tala noa a ana o koe ke toe ha taha ia e toe laka hake ai. Ko tala nesi o tomotu i tunga iku kone nai tolo ki holunga koe tunga iku ia o whanga where ni. PILIMILOSE, koe kakano to tonu ena hok tunga iku ai ke ilo ia, he? O ikai ke alua o tui ha mahi whakakakano ke kakano hok usi, he? E koe mea whuku kai ke hanga whakaari mai. Koe uhinga he ku ke manavahe koe na ase kile kila ho tunga iku mo e peri mo tane pulu i mei. He, lafasi amane. Lafasi amane ne. Oia we ku kei kalanga pe. Kei kalanga pe foi lose fo hake o PELEHAKE. Fakamatala e nau. Tō ngowe ene whangakui. Nau fua kawenga ki palasi. Man. Koe ki i Fefine ni koe ki i Fefine tala noa mahae ulu te he mamani koe. Kai peke ne hanga ia whakakau-kaui. Ko ene whangaki vare lau o ku katata mamani e mahino ene se te whese tong whamato ato. Osi ko yakuo. PELEHAKE o. Kalanga na ia e foi shampoo ke akono ulu. Mo panongo. Kai ka foi shampoo ke u ke ulo kau kelo. Pea mo whakakau ke he whanki tal noa hai i koe. O tau ori iai. Tā koena, o mau mea hono family, pea toi hau ki Amerikani o tatatae. Pea kalanga hono ako, o iho to whakapō. Pea koe kalanga mai ho ako, hena ke ngau e whakapure anga i tonga ka asere, he?
Kore hake ka ilaise. Katoi ha toko. Koe lang mai ho ako tapari. Na ake ngau e whakapureanga I tonga. He? Ke rea ka ilaise na ngau e whakapureanga ilaise I tonga. Komo ki whai ke he mo ilaise. He? Pea koe ni kua ke alko si tala ko te si tau. Lere ai ke fia. Kapa ko fai mea ku ke loto ki ai. Ai pe ai ke fia. He? He ko me ai whau mata e mere kakai. Ko me ai usiremuremu loi. Ka koe whai ke ho tau piri tau. Mo e tau koe a Seinimili Ikahihifo. He ku tau a Seinimili kitua. Ka ku ha. O ku ke tau ipe e ko holo to whare. O pupula ho ki I remu. He? Pea ha whakawhawha ho whae tangata ho ki tanga mimi. Pea ho mo mai ho awa whai ho ki tunga ane. Tue wholahi ki ai. Whae peka koe. Tunga ane peka koe. Mehi ki tanga peka ho whae. Tamai peka ho whae tangata. Ifo pea mo whesisi ho whaki. Ona ke toi whakamatala ha whai ha taha. Mo fō kisi ha taha. He kai peke toi lakasi ha taha I ho whai. He? Ko ke owa tū ho kakai tangata a koe. Ho ki tau. Whaere iki mamani. Anga whakawhewe. Ho lere ki mamani. O kalanga tau ahai. Mo tau ahai. Kape ato hai. Kahiri ko ia. O ku ha. O ku ke tangu tu pe I loto ho whamiri o kai mo whakatotolo ho nau halanga mimi mo nau halanga siko ko mo ho nau awa usi kai ho nau awa te e pilo mo nau fula I mea hana mo nau whangafu halanga talamu tapari kua ue fu talam tapari ho whae tangata ke tae aunga he ku ke kai pefu matatungai ku kai fe valu I pe ho whae tangata tue wholai ki ai. Ai tu si ke ho whae tangata ka ke kai hono fula I mea hana kai tapari pe mo taparu ho whae tangata. Koe ku natu pen koe ke se tongi whakamato o ke se ke ilonga ho se tongi. Ku kerere se tongi ka ke toi poloka kakai waha o kete tu koe lelelere mo pore he ea. Koe tala ten ke ilo he kau kelo. Pe ilo he kakai ko tau nau fie tātonge uto PILIMILOSE. Koe katoanga e tahine alowina o ku whai he flame koe I he meridiani. Whai mea koe ia I he aho pule lulu. Kape koe tua pule lulu. Pea whai mo I katoanga tautaha ua taha tahine a te wila mo moria. Mo wakaya piri tau he alukia. Ko tala ten KEMOU ilo. Tātongi hono utome he turiko ea ko usio hake. Tala mai he Fefine tolong mane whanki ko meni. O ko meni he mea. Mo mau ha whainga wheitu kāge homo ere mukitua. He? Ko kalanga Hawaii I tala ka PILIMILOSE ka toi tu mai ki Hawaii ini. Ko e mau tā I pe hono whahi I pe hono fufoi uto ke ma whahi ua hono foi ulu I Hawaii ini. Kai ke hao o whai ene ki foi nā usi mo nerere lo ngutu ko nā whai mehene ke I Hawaii ini. Kai tok lere at ki hena o lere tere lo ngutu mai mehena. Tala ka PILIMILOSE ona toi tu mai ki Hawaii ini te mahonga whahi ua hono foi ulu I Hawaii ini. Mo whanongo ke ki hako panaka loho fua, mo whanongo. Ai ke ilo ia PILIMILOSE koe nofo ai kakai, manatu ko ke toki whakalongolongo hifo ku ke ilo ko o ke alu peo ai ha mea ke pōpula mo ui ai ke kakai. He? Ku ke alu peo ai ke sio e kakai. Pe kai ke toi lava alu takai holo ka feitu ko puaki ho nau hingoa pa ke whau matai ho nau mere mo e whau e loi ke kakai. He? Kai te whau peka Seinimili. Ka ke toi whau holo ke kakai ke he ko hae umaaki.
Pakai te kerere lo ngutu mai peho fu mataremu ka te au. He? Ka ke whau talanoa karinita. Whau talanoa ka ilaise. Whau talanoa hake kia haikoani. Whinau vai. Siosi. Tema. Kai ke toi ha taha ho. Whau si touri ki ai mo rere lo ngutu. Aha kafi e toe friend to friend hoki I filimi. Tuku I hake tuku I hifo. Ai mange pena e anga whakawhewe. Salome vare kai akau. Ona ke toe lere hako kalanga ko hingoa ko akau. Pehe mai ko koe ko fu vare kai akau. Moi ai. Koe ne kape ni koe ha. Hukei hako mou kou hanga. Moi kireo. Hukei hako mou kou hanga. Seinimili. Hukei hako mou kou hanga. Moi ui mai koe whanki hingoa. Hukei hako mou kou hanga. Pe oku fefe. Mani eremu. E kai akau. E salame kai akau. Oku ikai te kerere ko tolongi hoko hanga ke siwe kakai he tanea puru I mei ho FAKA'ATAMAI. Ka kelere hake koi o kalanga. Eremu, nai os tolongi Seinimili hano foi pari. Mono foi matalai ko hanga ia Facebooka, he? Ka koe kore mai e kakai oku nausi ofa ia Seinimili ke tuku kilalo hete nau hanga halu au peu tuku kilalo. Ai ke ilo Seinimili he ahoni, moi ai. Seinimili, tolongi hake hoko hanga. Kapas hoko hanga. Teu mei whakaari atu hoko hanga. Ofa mai koe remo ona ke whakaari hake koe hoko hanga hek periperia. Takai ngā tai, ko auha hoki I fulu kaupoe e koe hono kai e mata meni hoki I mata tunga I kum hoki I fulu whakaton mimi, he? O te ke ai hake koe hek poko ho pari o koe. Mana tui foi mea koe ya, o te ke ai hake he ase kire kila. Moi toi whakakakana ho tunga I kum. Yahweh, kati e, haumua, kati kore atu ke hawe te whakamaki mama ni koe ke aha, whau ia si aku whanau, te ui atu ho taha mano, hawe kati te atu mo lau te au mo whatu wha, ka ke haumua koroa peke ai haki I whahu e ko ki I tamai si I ko ki tunga ane pe. Ai awe, kati haumua he keke lava mai whai aku neonga koe whahuia. Ai awe, sane, kuke na whatu ko hitongan. Awe, ko mama e ni au. Ko mama ni kamata he kutangi. Awe, sane te whempe whaloelo I sip tangi, Awe, sane, sane. Efa eko ini oku mehi kita ngatu peku kita maka koe kitu nga ane na etaho kua wapari. Mami ku whakamore atu ka koe mami na muhohongo. Awe ku kare whakamore atu kuare kaita eko ilo eku whakamai ki mautolu. Ai awe sane. E mami na muhohongo. Ai awe na kai whanau ko hore ai koe mea na e tupangi pe ale ke pari ke ware. Ai awe sane. No fo peitonga na e kipe koe whau koe kutamaka ke no fo peka ke kahau koe ilo mamani na wha ere peke wha e tangata. Na aku he kape he matai ku wha e tangata yawe sane. Whakamore sane no fo peko he ilo ai eku tamai eku whanau yawe sane. Whakamore pe no fo peitonga na. Ai yawe sane. No fo peitonga na he ilo ai
Ai awesane. Ko pupula ko pari ko toki sione hata no hanga hofa. Tunga ane o kai ko pari o pupula. Ai awe kai kengalo yau. Ai awesane ko alwa to tunga ane. Ka ko ifo to ko hanga kai no matai ko nini ko pupula mo na matai ko nini ona ko kai. Ai awesane. Apa maya sane ko ti wale no fa na mami. Eka hawe anga eka yo ilo na ufai mo tunga ane. Faka mole iya mami. Ayawe kofi ai karilo hata parina ke lau ustane apolo himei. Aya. Reke tamate uhilahe kung finemotua toi kau tangi whakapo uri atumi. Rewa ke hiri egu football mere niki he kau whai foi tangi he kau tangi atu ene utangi ko toke kakai tangata. Mene tangi kene whai. Dari ena. Oh no. Số nhà cô cũng phải tốt bé cô telephone có tổ telephone có yêu để cậu tôi có tôi lá đó cậu tôi có tôi lá rồi phải phụ tần nhé saya cô phải gặp bố đi cậu tôi có tôi tần nghĩ tôi phụ tần nhé quá là tầm tiệm mà na mama ko long một phần ông mày có ai thì phải tăng coi này tăng nhiên này coi kia coi này tăng nhiên coi kia này phải hết ơi sao này có uy lời của tai phần ông có coi một tô nâu nai hanga về đây kia wewe ko kimatai pi ko kesi ikana ke hanga tala na ke hanga tata mate ia ayawe sani ko si fola yo ki fei hu aku na hanga về kia hu ia hende ke si yo ki fei hu te ke moto no ke na e puna pe ki fei hu ia fakafunga hu ke si ia we Laulauta'U ayawe sane na ke mohe pe ko ta fa ki ka tolo mai pe are ki anga yo ki pi ayawe sane pau alpanga fo fai fe ka ko ki malave pe ko alwa ko alpa fai apiako hawe mami ko to ki ilo he honi ko tai whanongo ka koe yawe mami e ilo he kakai ko foi karilo amatare mo tau family o pe ai yawe mami e hawe na fo pe na he si ilo he kakai yawe elumakia te uloi mate pe ki he mate ke ure ayawe mami e no fo pe na kausi loi mate pe ni he ko mate hoko mano Kape Seinimili ai hawe Seinimili tu kwa ho Kape au ai hawe Seinimili e whakamore yang e au ko ha ku
mea te uwhai ke tunga ho hanga kape hoku usitanea. Ai awe si ilaho fuai si e ku whaetanga e ku ki kui ko te ke utu ai olonga mo e fuufuhinga ni umatu e ku whaetanga ta ai awe. E Seinimili tuka ho hanga kape ki mau tolu. Ko mau tere fuai mama ni ko tuwa mau ta e mo mau ngari vale. Kau kare whakamore more he kulere atore anoa ho palo pare ma. Kai te ilonga urea ke toko taha hala ko tuwa ho kuta e itu ai awe Seinimili. Whakamore more ia ngeo he kai ki utoi ala to kape atu kakoe. Pako e tangi e whae e tangi na PILIMILOSE kene whae tangalo. Ai awe hareki. Ko hamea ko ke whai hoku pari ko ke isi ko ke ilo e mami. Ai awe ai whakasisi I peo whai tu he pahu o whai vesinia. Mamahi. Ai awe hareki. Ai sisi pe awe kakuifo nengo pene mamahi kakuifo. Ai awe hareki. Ai awe ko si ongo yo ku pupula tanga mimula hanga hoka muki pari. Awe hareki ko ifo vare atu. Ai awe hareki ta alupe ko saya na ya talamai tene whakafoki au. Tau pe mua ke whare lotu. Kolo ape ke ai haku tau wala neongo pe ukai ke whaha aitu. Kata alu pe mua mata meni whaiteri hau foi pari. O iawe areki. Ta alu pe areki. Ta alu pe mua hau pe ore o au ke pehepe o kuiai hatake nere ore o au kou kei molu malu. O iawe areki e koifo atu. O iawe areki te tawhahi tau hei aho ka ala saya ngawe. E toi hawa saya lari au he po uri. Ai Fefine motua palaku elo. Ene ifo ia ene fufa e tangata hono haka mure no ki pari. Awe areki huke whakarere kai whakarere ipe oku ki manu areki. Oi awe areki kua feita mau kai ke ila puka me talaga saya. Kalanga ta saya. Lose ko hame aku hoko ko ke anu pe te ke ahoa e tamari ko ke osi kalanga ke koe. Sai pe ai nei ke whai tu ia ka kongos ilo pe au ia ko feita maka ke ilo po feita maka ai saya o fa mai saya taho pe mua tu wala pe koloa pe ke pepe kakai na tamari saya o fa mai ai lere ko ki whai tangata lovua lere ki whai tangata o ave holo PILIMILOSE ke pehego kei molu malu foi pari e tahine. Lere aki holo koe whanongo ko he tala noa he kaholope asia nane fua a koe he kaholope ke nau alu holope mosaya. Mane ave holo koe ke peheko kei molu malu koe foi tahine mau. Tā koa taku osi. Whāwhai tangata ia e voi pari Fefine. Koe ki foi laiwe ni a kape holo ke kakai. Mari e mua salome ponua. O kai toi ha foi kovi ha taha no tuku hifo kake emo. He salome na e hano emo koe ofu whae tangata. Kaila are kia welo se. E salome. Unu mai ko sa ia peo he tai whakawhamiri salome. Kai uhinga he ko sa ia he ono pito atu kakoe. Tuku atu fufu ilalo te ngā he salame. Haupe salame ko wifo ia peo he ai whakawhamiri. Ke ngata pe tau ki mei hi whakawhamiri loto tau ki whamiri.
Uno mai Hawe salome ki ai ma ki arelo ki emoyo ki matai kui nini salome ki ma ene he salome ai ange pe ke poto e kai tungagu ki bebe ki emo pe salome pa ke emo pe mo tatao ki arelo tafaki ko inga ke ki viku nga unga o ki tafaki pa ke to ke angare va tolo fava yo ki fo ia vasiko he salome pa ke tolo fava mo ki fo ia vatunga ku ke ki ma ene hawe salame kausai ia haya we salame ko osipeni o kai tunga ku ia ke puna ko hokare mau ki mata tunga ku pa ki fo ia vatau ke faere mai kau pe owana to ngalo homo ui ko kutupangi peni koe ke mau hataki hako pe kau ka elo hataimi owana ngalo ko sio pe ke taki foha manatui ho emo ki ava tungai ku ma fakama au ki me hana kau ka to sio hake ku to manako kasiana ko tu hake pe mok foi tuhu o kai ako foi matai pari ke to pupula he salam sa kai hake me salam ko fakamani holo mo ole holo mo ki bala fakatau here mai ku ke pe ko fu poto ya ka wa salam how can kau ki ako pe ko kai elelo mo ko he fai pa ke toki aloi pe aku ke poto ko he fai no tau ki family pe salame no mai kau ki ke ko ki tapai pi pe ok fe ai awe salame ko ke fu Fefine ko tu po ki me fu eta ma yen ke hang o kai mo hamu se ko fe ni fo hawo ki me fu o tuku he ke ala mo ki fai to kai ka tampe ko mana tu ai ko to ki me fu fakananamu pe owana ngalo mo ye kau ka to sio hake o ke to alma siana salame ka ko tu mai pe tu ko tau pe foi pari pa ka ko fe tu ke to popula ki pa ki pari mama tu ia mata men ka ko alo ka ne ka ke to ngalo ko taki fo haeni ko ori bene ki feiure ko ki ako ori pe mane ki tungai ku ko ki ako o ke tupangi ko ha fanga ki muy uri ka ke kape muy uri halo salame na ke pe ku ma ki tungai ku ai hake ange ke tau si ki tungai ku pek fefe salame aku jogo kono kini ma tolong ya ke kini mana alo fene fakatau no fanga ki vesa o se ko ya to ko ya ke ki vesa ki olunga faka ari hake mani ko kiri ni aku hange aku la fa hange ko aki tamana to ko ke kiri ko moa ai hange ko no fusi ko moao ma ai me akate sio ko ke kiri moa ko kiri ata moa ki kiri ki me ani ete sio ko pa ko fakahina foka to hina nge ihono regular skin pe ako asima pe kapana ke fakahina ma lo ke fulo ko ilonga kiri kila mo totolo ko fanga ki me ako no sino ko nia fakahina foki pe to asile rei mai pe ilongai ene tane apului mei pe koa PILIMILOSE atangi mai hofa hawe PILIMILOSE toine vare kaita ko pepe koko ko ke toko to foi karilo aku ke olunga pe matoko to tafaki pe kai te gere mai taine vare kaita ke ta hofi ke taime fa tungane ko pari oke ilo eluma ki tau tol ke mate PILIMILOSE pe kai te ke longo holemu ke owana ta aki masini mire fumataremu ke tangari vare ki mama ayawe PILIMILOSE pe koe hai mea tungane nei whai ka koe ai hawe hata whakapoko au te umate au tahine vare kai
tae. Pea tofu e laho ke alu to komoai. Mo ke alu whaahoa watau ka ke alpe kai o mai tunga ane ke ne hoka hoki I pari. Ai awe PILIMILOSE. Kai te ke sio ki hoku mata. Mo ke sio ke mata tamai mo whangatunga ane. Pei kai te ke sio ko wā mo whangamehikitanga. Mo whangamehikitanga whangatu Fefine ho tamai. Ku ke sio hake kwa mau wā ko nofo Kape ki Laulauta'U. Pei kai te ke nofo whakamau ho tunga I ku ke nofo kai o awe ko tunga ane. Ke awa mai nguto whangamehikitanga mo whamiri ho mo tamai. Ako mau tau whakamanue au ke au. Oia we PILIMILOSE ko ke tūlolo panaka loho fua. Oia we PILIMILOSE. Koe hae mena I hoko koho uto e taimina ke whooha ke tunga ane. Hawe PILIMILOSE ke usi o mai ho mea nai whai. PILIMILOSE na ke kai arela maha ko tunga ane. E PILIMILOSE na ake whai whakawhewe maha ko tunga ane. Tausi o mai hau ta kopi au ki tunga I kuha ane VEVE. He taimi ko oku pepe he au ki la ini maha whakamatala o tā Seinimili. Mau pahe mata Seinimili. Koe VEVE pehe ia ta kopi au ki tunga I kuha no hoka koe are ki wa e no. Pea haa PILIMILOSE tahine ware. Kai teke sio hatu hotoko waifu mata uri ko na koriri. Pane hanga orea e ko mata ofi koe. Sio hifu ko tau whakapalaku ho tau whamiri tahine whakapoa tupe. E alue ho tau foi lumai mamani. Kuke sio mai ke he whangakui kua nau osi ko toa he hiki vae. Alu hake moe nau ngahi whanau. Kua osi kato e whangakasi ni he lare tau. Ko o ai e kuke ilo. Ko e mau whangawha e a mau tolu na maona tolo hiki wa e ke kausi a maneo. Pasi tati o mauai e whangaki I whanau ko e ni o mouki. Me mea a mai e ki mamani. Ka ko o ai e ke tuono Kape tau e whangakui. Ka toi tāki hake moho mau tau. Pea toi tāki mai moho tau. Pea toi tāki hake moe whai ho whanau. Moe tae whaalau ho kakai tangata. Pea I kai ke iai hata mai ho whanau. O ke sio ki ai. Koe fu Fefine Fakailifia koe na ko Seinimili. Kua asi ho taure mu hono tāki. Koe pangope koe mea kune FAKAMATALA o ku mooni katoa. Pea koe ongo mehiki tangaware. Kua tuumaia o toi whakamafola ke si o whapea koe. Pea koe ātunga whokia e ku whao mea e loka koe. Koe mea pena ku hoko kai keu toi hanu. He hoku FAUFU'I. He ko au pena u whao mo whawhanga hoki I lau marie. Mo ki kano mate. Ke tua to alo Kape ko meki tanga koe mea ku hoko. Tu umai a ko nia mo meki tanga talai mo ni ka Seinimili. PILIMILOSE, aua nā toi tuku hau iwilose. Loi ake mālohi taha. Ke mahino koe whamiri ki tau tolu oku tau usi lohi. Koe ki whamiri ki tau tolu oku tau whaihia wholalahi. Koe ki whamiri whamiri. Koe ki whamiri helo. Koe ki whamiri FAKAMANAVAHE e tau whai e mea koe kai toto. Koe ki whamiri ulu maha e hae. Ai peko, ai kovi peko loa peke puri ata ki foi whai. Kake hanga tupange moui a kakai KEMOU asita tau pe. Koloa peke ki aziako ki sika ki turiki. He kou he lau hono tama ki koe foi tui na ngangana ho TAUFU'I tui. Ai ke aunga ki foi uto apanaka loho fuana e whawhanga aki koe. Loi ki hei kuna. Whau ki hei kuna.
tuef hola kiai. Kapana ike ngau ko fola kulere ya titu ke fie mari kulere pau kata fola. Elose ai ko VIP ko he ko tau si asi palaku ki taua. Pe ko toko wae na nai wanga mo i pe no pari ona. He? Ai pe ko fere o tau mere. Ko fide mo tua mangu uria ko na koniri. Ko na ia ko ne fanda we na wala ke mo ki na utolu. Ko na ko ne futa inena ku kai pari. No fo FEFIN pe ia so to ma fakakomola. Malo ho mo lava o fai ho mo ko vi he. Kau pahi au HENA fo henio. Mate fie kai a moi. Mi tangai pe ak foi tai pa tau he lose. Alu mo afaka au ngai o tai mi ke si ngawe. Ke ri mai ke fetongia si ak foi tai pa pa faka ofisio no Kape mai Seinimili. He? E kui kai ke toi lo ye me ak FAKAMATALA Fefine. Pa ke alu mo ngawe ke au ngahoivi. O ma me ke ukai kai tu kwa ho tala no aloi elo. He ko faka au ke pai a Takai. Peku kai te ke alo Kape at kata koi e tere vau ho futu ke pari. Ka ke at ke FEFIN ngutu Kape po FAKAMANAVAHE. He, ke ne hanga foi e kiri hotu ngai ku ke ose o tane a pului me. Pe ai asalo me patuka ngutu loi he vare kai akau. Tuko FAKA'ATAMAI akau he ma wai holoma. Tuku hifo e akau ya kilalo. Kai ai pe asalo me kolo ape ke ase salo me. Kai tuku ai akau tuku alo ai pe hingoa ke Kape mai a ko he FEFIN Kape. Ma fakatutu mau hingoa. Ai pa ke tuku hifo foi me ke puri aho mau hingoa ke lalo mo mau ki fakaiku. He ko mau au ke telefuai mama ni ono fakangari vare i mai ki matol. Mo no Kape mai o usi fakatamo mau usi. Ko mau more ki mama ni. Lose, whanau mai kau whai te fo itangi koena a. O fo itangi, he? O tangi koe ke kakai Fefine ko toa koe. O alu koe mo mari. Moi kakai Fefine koe, na nau ave ho ngai tangata, he? Oia welinita, kau kare whakamore aturinita afa, koe ta'u he hiva, peke alko nofo i apati meni kau nofo au, kau lere atu hamo kaati o pa whai pe mo awhai, whare ngā ue nama pe he maua rinta, uksi mausi ame a afa, he? Hawelin ta ko taki mahino he ahoni ai palaku hoku fo iawa ai hawelin tai ko taki mahino FAKA'ATAMAI FAILAU he kuhanga e afa whakamari i koe laiseni e pea pehe atu aitu hawelin ta ke futau e hiwa si e kutangutu mo e ku pehe pe koe ositaha pe hoku ki mata tungai ku mo ki kouhanga na aku pehe pe ku mahe ku kau lini tako toki ilane ahuni ku mohe uritai kau na mu e elo oia we lini tako toki alata afatala tue na mu pe kau ku fupari mo e elo wanga hia ku amatau oia we lini tae amusia koe ku ke mari koe mo afa na aku nofu ake afa kake alua koe moia kua toki mahina o ta whai ke mono whakaofo hofo i pitu i ni lalo oia weri ni tae alua koe mo afa na aku mo ui mo ofa aki kai tuku ake ufo ke atua au ke kau Whakafo'i umata mehe lalo tenga sa tana riko oia weri ni tako e kutupangi pena aku mo e kau mui uri laho uri ko e nike ngata anga e ku mo ui oia weri ni tako ke ame ko ya afa pea tuku hifo si oku nge ia he ku pehe kakai ka FEFIN tala mo wau tako
toki ilo I he aho ni ko au koe ki I whine motu a tae poto he kau kau. Ai awe rinita hanga mua whakahino hino mai kau hono ai e tūsi. He koufulu nifua ke au mo kau kau a ke oksina. Ai awe koe ne oku pamu I ko kui hutu o tahe na e. HENA ufafano au rintai ahta pohanga I usi ko pehau koe mea ki he awa ihu. Ai awe rinta tane nei. Ke whana ihu ia na murere rinta ko pehau koe mea ke he huta koe mea ke he pari. Pea tane nei ke ala a whai ta koa ta koe elo kuawa. Ai ke ilo e ane whai ke morinta kirikiri ua ke mea koe lau karinita. Ai ke mea koe lau karinita. Koe ha. Koe ma whai ke morinta iau e rinta. O whape mua hoku mata toi o maa awha ke ki I whoki mai ka te au rinita. E rinita o wha mai kai kaila pea awha heke ke toi whoki atu ku elo hoa ma. Koe tau kawe mea koe hake koe rea ka rinita he ku mo tatau koe pāsia na kau rinita awha mari e awha. Mari e mua bilita ue fia. Ko alu pe aho ko foki maho whakakau ke toki mahino. Ai mape ke mahino koe tūsi o whana I he awa tau. He awa mimi, me awa siko ke maa he. Fufulu ak mo awa siko he kua osi. Neongo fufulu ak pe awa mimi, ka ke fufulu ak koe mo awa siko he ku. He fufulu fo iawa e tamatu lahi o fo iawa o koe. He? Ka fufulu fo iawa e taha e eloanga me fo iawa I anima. He? Manatu. Pea koe kua ke tala koe ka rinta kua ai e whanga fo I tangi koe ka rinta kua ai e fo I mea tūsi ako hawa ihu ka tuko fo iawa tau I. Nei ke ala awha. Vare kai tae fufulu. Kai kei kalanga pe ho fufulu. Nai anga whakawhewhe ho fufulu remu. Moe ai fu Fefine kape. Koe ku kape pene ho maa ke te he atage ke iloau. O nage toi whai ho ki kai whare malolo. Moe pore mahe ea. Oi awe a whare malolo. Pea e bilitau. Oi awe rinta ko mahino e aho ni o ta whai ke he. Rinita ko toki wha ta a whai a koe e fo I mea ngau e I mui. Ka kua pahia a whai a he wha mak more fua peok fu usi o ke hak tunga iku. Aku I ke ulawa rinta whakaari tunga iku hena e telefua I peau ia e Princess Flower na I kai peke lawat. PILIMILOSE ia tākisi he e asifo ke pure tuku hari hoku ki kouhanga mok foi pari. Pea kua ue ki a Seinimili o I kai peke ulavau ke telefua kia he kou mate fokok marinda. He asia e pure tuku hari hutunga iku. Pea ilo he kakai tanene ke alefu toko ua whaia koe ni na e alu. Inkulutia ia afa malupo. Rinta. Amusia mua koe rinta uku ke ma e foi whakaiku e ku mate he fie. Ma o ke malupo. Rinita alua koe mo malupo kau alua au mo foi po. Alua koe mo foi malupo kau alua au mo foi po tai tapuni. Ke uhe ka pea wai o fufuro kua watau wai. Ai ke ilo he ahon pilitau ko whakamatari pen ko ke se tong whamatoto se. O ke hau peo whakamatala fie me amo ke lere he tu a kakai. Ala ke ki foi me a whau ki foi loi tuku iat ke ki to ta koe. Lere ako foi loi tuku ke to ta koe. Pa fie me ako ki ngutu. He? Moi ai koe ki reo. Pea Seinimili. Kai te ke ilo ho e ne ima e ko foi mea kata.
ke kata tapataparia tu e kata he whanonga tu koe ko whanki ai rea. He? Whakaoria ke hanga whanongo. Pau kata e he tapataparia tamu turiki. He sio atu koe ko lele koe hake mea. Ko lele hako ki mea. Hake. Ko lele hako ki mea. Aya salo me mo ke maho o lele mafu ko tu mea mo ke loi ke he kakai. Ho hanga o si itukuhifo mo ia kakai. Ka ke lele hake mani e. Ai, whakamatala fo shampoo na fo shampoo ke miri ako tamako uskirikiriwa nei ke whakamatala shampoo kapana fo shampoo he kai ke tanea kirikiriwa hatungai ku he ka koe mahino na kai ke fo shampoo he tanea kirikiriwa hatungai ku ai amo ke ma ki mamani ho no fo pepa ke whakamatala hako fo I kai fare malo he ko kata petue ata mamani ho no ilo e mamani ho ki fo ito se ke ne Fakailifia Aria loka e taha kotoa kape ke iune poloka. Ka toki lere whai ene ki loi hene ki pēsi. Ka e pue ate kau lare patuusi. Whai he si ofi koe moe tue folahi moe. Keke e koho nau whanki tanga mimi, he? Aki I mea kon ko siulangi moe fupi fua koe na ko whinau whakahua. Mani. Ko kita koe whakatolonga tae he waha a usi. O wana te rea mo whakatolonga e loho tolo tongutu mo to arelo. Longo ho tongutu ke te ngari poto. Ka koe. Hu hake alu e fufoi mea. Kai ke ilo e pilitau e tue folaha ta mamani e kata. E ne mare lau kai lere ne kaupangi o whai he tutu o aki. He? Ko pirita wania koe o lere hako kalanga. Ko feren ko tape o feren moau. O te Faukatokanga moto ki ai koe ke au pe te moto e o. Ko mene Seinimili mo totong po mo pila telefon. Ko toki no fo pato kapana ke Kape behe tio mai. O ke Kape mai be ke kakai mo tolo nau hingoa. Ko ene ko ki mata ake hingoa kakai. Ka tolo mai pen ka Seinimili, he? He beatu hau hanga ton ka te au. Kuka mata peke ki mea amai uto vare kai tae ke ne tukutuange kakai ka uhanga ton katea he te kai peke fu osi au pito ka ku te sio ki ai o ku ki tai tau ni fo ki ngutu pe ki to ngutu me he whakamatala ko na e ai be ko o ku kai ke tokanga e be hawata ko mene fai pe awange peke ne fai o ma fo ke hangao ta aki atu pe ko I tano re mu ko me ia gune fai ene alukore ana lau no holo me kakai mo le afie me ale atu ku kilalo ko ni ko kamata ke ki poto vare kai tae ka te sio ki tai ki e ula yang ene re se tongi ana he ku fakatafa pesio ia mo mata mo fakaori atu ene fainga to onga ko mo ai ko ki ulu mo ai ko ka siosi ko ha hiki mai mata ko ha me hiki mai KEMOU na ke no foi futa o tolu ya te ata e totongi who give a fuck he mo sa ke ki to onga ki fine motua ngalo ai na alo hiki holo he ape kakaio no fatu he manie ko ni ko ha ure vaia o alo tatatai ma we ki foi po fare malolo ko fanongo ko fu api tolu afe tupu ko na no foi ko hiki na alo no foi ki studio kai aluia pega ke hulu mai studio he ko ke ai fokano mohenga mo ilo mohenga ko na hulu mai ko mohenga he ape vai ai tai fanga piko ko he o hulu mai sa ko ia pe vare kai tai ko hulu mai fu matafare ko api hulu mai mo api ko mohenga ko ai api ai ni ko ngawe ki ai hulu mai me fu pe ki ate manie hulu mai me alere ai vai mo si o ke usi toki ene pe he fau kai ke pe mai he whakasesere ia ko hanono ene alko hulu mai e hulu mai e ape kakai hulu mai mohenga o kai ke manini ia al hulu mai e VEVE ai kakai ke whai ako ho whakatete ke pehe ko ho api ke pehe ko ho mohenga si I wakai na ke alo nofo ia mau sia ustai mohenga ko no foi a mausia hala foi mohenga taha matea ha o Kape ka mausia ta ko na tokoto no ui he mohenga mausia mani ka te ori ia ki tai whanongo ko ke he lere hai e ki tala no ai olunga ko
Koe ni ko alo hulu mai api vai. Peto ki lele lo ngutu le vai olunga. Si. Lomi ia tue. Whakamatala iha ke, lo iha ke he. Fefine loi whakamanavahe he mamani ko ni wa fefine. Fa'ue mea kehe. Fa'ue loi kehe. Ospe koe pa holo muia ki muio tātā me iai. Pe holo muio longu he taim ko kalanga takakai te nau tāge si ko. Oi oi koe whakalanga manu mo de tau whanonga tatoke ki whine motoa. Ki I whine motoa whakamanavahe. Anyway, ko haue ko hele hela ia. Pa ko peheke mohe malolo. Ka tau toke hoko atu. Si ko kalanga ia ko koe ke ulava mohe, he? Ko kaila mai tene tohi ho ki foi tenga I mata. Lere mai kau tuhui ho foi tenga I parike. E ilo ke tuhui ho foi tenga I parike. Ke alu ona ke toi poto he toi lere mai ka Seinimili. Lere mai he ko pore e atkoe ke lere mai tenga I pari. Lere mai ho fure pari kau hangan tuhui ho tenga I parike ke o te ke toi poto he lere mai ka Seinimili. Manatu, he? Ho fangi foi to na usi o fai ke kakaina ke peko fai ho ki foi na usi ko kalanga metene ai pe ke usesere he na alo fai ankolo mo fai fakamalaia ke usesere, he? Ke usesere he na alo FAKA'ILO se to mo family he elo uanga ko na fai ko na wo te uhere monga kakai he noa ia ta ko ifimaka, he? Alu hake alaka no fo ke Malaulau ho kano matepa tu ko lere holo he elohe ko tu ata mamani he kataho no ta ake o fure ureu ma fana o ke se sere se tongi o ke se ko lere se tongi se sere ngai aoni ai ma peke ke rea pa ke whakauka rea ko ke rea aki pa ke tok tuanga mai ki tua he te ke lere mai ko he ke meho ata Seinimili si ie kata he pehe ki whine motua ta parigo ni he. Anyway, ko mate fie mohea, ka tau toka hoko atu. Te utuangat ene whirimi a pongpongi, ko hinga ke mō whanongo, ene ki fo I kai whare malolo, he? Ene mea ko lau koe ka repe ke ue ka karinta, pe uloto ko hanga tuang fo whirimi ki tua, pe te uhanga pe utuange atu ki ai ke whanongo ai. Ke na whanongo ai mo awha, tue wholahi ki ai. Mari e afa, sio video ki ai, sio live ki ai. Moi ai Seinimili koe ha. Peko ko pe ke poto e Kape, peko ko pe ke poto lele live, peko ke poto he ta kohi. Pota PILIMILOSE mea katoa whanongo. Ai mau pe ke maheno pili tau fai ke he mau pe, he? Ai ke ilo, te mau tau, ka mau tau matoki tua. Kokoe, ke tau, pa ke tau pe holo to whare. Tue wholahi ki ai. Tau kau, pe ikai ke maulere mato tangi ha mau tangata ke whoki mai. Kokoe, tala hok whakaofa, lere ko tangi ke kakai tangata ke nau whoki mai. Whe nau whoki mai, ko ke hanga kai tungai ku ke nau lata ona nau toi ta whoki. Tue ki ai. Anyway, o what ke kau sio kau ki mohe malolo he ko hela ia, eh? Tau toka hokata pongpong. Good night, everyone.